Amen. Te lai pe thlah cang. I thla kan kan man chuah ta lai i hman pa nak ah khan. A aw ṭha lo Dr. Boy. A aw chuak lo. Mm. A aw chuak lo. Zahan zong ma te hin se. Mm. An tu hi an system an thlen le Zoom hi Zoom hi an system an thlen. Si zei khom si hmanh ah khi lai hla kha cu van tang ko seh lo mu. Ve ah man zoh ṭhan a hau. Si tuzan zong i Vaurawng hmangin caan kan hmang ṭhan lai i ni chun hi April thla nili kum thong hnih kum 24 si i zan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sin umnak bia kan chim hmasa. I vaurawng hmangin kan dothlennak kongkau theih a duhmi ngaih duhmi thazaang a petu a dirkamhtu thinlung in siseh neihchiah chawva in siseh phunphun in thazaang a petu nan dihlak cungah kan i lawm. Nan kut kan tlaih hna ka vaurawng tlangaunak in i atu kan tuzan hi Chinland Council dirkamnak program hi tu hi Vaurawng nih biatak tein i hmaithlak in kan aupi cuahmah kan kalpi cuahmah lio a si i Chinland Council hi biatak tein atu ah mipi nih hin kan dirkamh hna thazaang kan pek hna a hau i ruahnak thinlung siseh cucun i hmur le ka zong siseh neihchiah chawva zong siseh a si thiam ning paoh in atu hi thazaang pek an hau dirkamh an hau le cucu Vaurawng nih atu i kan kalpi cuahmah mi hi a si i nu tampi thinlung ah kan dothlennak boruak hi kum thum hrawng a van kal tikah khin ruahnak thinlung a phunphun khin a um i cheukhat le bang cu dothlennak kongkau a ruat suksak ti lomi zong hi kan um len cang. Asinain minung tampi nunnak an pek cang, thisen tam tuk a luang cang, Kawlram tam tuk nih tu hi an i thap ki rawhralnak kha an i thap cang i cucaah kha vialte investment a simi kha zeitikhmanh in mak awk a ṭha lomi thil khi a si i a dong tiang kalpi hrimhrim a haumi si caah lungdongh lungdongh awk zong a ṭha lo. Cucun dirkamh dirpi awk zong kha a ṭha lomi a si caah tihin kan kal cuahmah ko i tuzan zong Chinland Council Chinland cozah ti tikah hin hihi phundang cheukhat a ruatmi zong kan um le i atu Chinland Council Chinland cozah kan ti tikah hin cozah taktak a dir khawhnak hnga ding i atu i a van ti a van rian a van i khinh chungtu khi an si cozah taktak dir khawhnak hnga ding ah kan tlikpitu ding i a van kan dirpiak mi khi an si i khakha theithiam hna usih law mah hihi le khakha kha dirhmun kha kan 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 target cu a si kha kan phak hlan chung kha atu i a si khawh a si thiam ning paoh kin tlamtling lo chambau ngai in atu an dir lio a si caah khan thazaang pek lo ahhin cun a dir kho ding hrim kan si lo le kan dothlennak zong hi hi bantukin thazaang kan pek hna lo cozah taktak form kho ding i kan ṭanpi lawlaw hna ṭung lo a si ahcun i doh puai le i thah puai sawsawh khan a dih dingmi a si caah khan ṭih a nung taktakmi khi si. Ka bantuk si sual lai kan phan tukmi khi si. Cucaah Chilean Club hi neichiah chawvan siseh, ruahnak thinlung siseh, hmurka hrimhrim zong in comment tete zong khin rak dirkamh kha an hau. Cucaah cun tuzan zongah a rak kan zohtu nih khan kan live zong hi share piak zong kha thazaang pek a si. Like rak pek le zeimaw a phunphun khan kanmah kan thiam ning cio khan thazaang rak pek kha kha a biapi ngaingaimi a si i kha moral support kan i tuahnak kha si. Cucaah an tha chia hlah seh. An dirhmun a har bak. Atu ah tuzan hi Hluttaw Parliament lei in Chinland Council i Hluttaw kuzari kan ti lai cu cu lei kap in ṭuanvo neitu hna a hong ṭhu khomi vial kan hong ṭhu lai i anmah sin khan bia kan kan ngai hna lai i hihi hika lei kan nih le cun Congress kan ti hna lai maw Senator Congress Representative pawl kha kha Congress kan ti hna lai cu Kawlram pitu hluttaw kan rak timi bantuk kan si kha kha biapi tukmi dirhmun ah dirmi khi an si ve. Cucaah amah nih kap zong khan an sining zawn khan bia kha an chim ve lai i theih khawh ngaih khawh le thazaang pek khawh zong kha rak zuam hna usih law. Cucun Chin Council atu ah nei ṭhutdan cabuai te hmanh kha an nei tlamtling rih hna lo ti kha paoh nih kan theih kan theih lengmang mi ka si i khua a hngal deuhmi nih khan cun kutsamh mi te zong khan nan van um len cang i a si khawh ahcun Chin Council caah hin dollar zakhat te tal hi cu rak rak i zuam cio ko usih ti kha mipi kha kan in kan in hnek bak ko tu hi kan i cah bak ko kha kha a si khawh ahcun thazaang chuah khawh kha rak zuam cio ko hna usih law nei chiah chawva hrimhrim zong in dirkamh in dirpi an hau ti ti kha ka le kap in mi hngah pah in donnak zong ah van chim ta ka van duh hmasa i A hmasa ah hika hin kan Pu Za Cung annih hi a Hluttaw Kuze MP kan hna lai cu. Atu kan cozah kan dir sar cu upat ngaingai dingmi ṭuanvo pical taktak a nei dingmi an si nain atu cu tete hin hi dirhmun a sining reply hmanh nei lo dirhmun in an dir nak hmun in atu MP Pu Za Cung kha thlaca an hramthok thla kan campiak ding in ka van in sawm hmasa. Kha thlacam hna usih. Maw a nungmi kan Pathian, tuzing caan ah le tuzan caan ah hin Bawipa ramchung ramleng Laimi kan lungrualnak aa khatmi vialte nih Bawipa nangmah bochan in kan dothlennak caah Bawipa ṭhut ti ti le biareu ti ding kan duhmi kan ṭha na kan pek caah Bawipa na min kan i thangṭhat ko. Le hna kan si Bawipa. Nangmah nih ram kan hruai law Bawipa, hi kan Lairam le kan miphun vialte hi Bawipa zalong te le dai tein nangmah kan chawnhbiak khawhnak ding le Bawipa nangmah hi kan miphun pi ah a rak kan cantertu ding Bawipa nangmah nih na rak timhtuahmi tlam a tling kho nang ha Bawipa. Hi thong hi kum 20 le kum khat in Bawipa kan ram aa thlen ning vialte hmang zul in tuzing caan ah Bawipa vaurawng dothlennak hmaan in Bawipa kan i tuah laimi kan ceihkhan laimi vialte kan caan chung hi Bawipa zum laing in tuahmi a si caah kan zum laing vialte siseh law hika i caan pek khotu ding bia kan ruahpiak khotu ding vialte le Bawipa hla kan sakpiaktu ding vialte hna siseh hi kan dothlennak caah thazaang a thar in nangmah nih rak kan pek law Bawipa hi kan dothlennak hi thazaang ngei chin lengmang nak ni ca Bawipa hi vaurawng team hi nangmah nih thluachuah rak kan pek ko tiah Pa Bawi Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun si bia lei ah khan kan kal colh ko lai. Pathama sung ne ne Francis Francis Ong ကိုအရင်အရင်ဆုံးစကားပြောကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်မယ်ဒီ Francis Ong အနေနဲ့ပထမဆုံး introduction ပေါ့ကိုပိုင်တိတိပီတူတိတိတိထိုက်တဲ့ introduction ပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာအာရှိတဲ့ဒီ Chinland Council နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အထူးသဖြင့်ပေါ့အဲဟို အထူးသဖြင့်ပြည်သူလူထုကဒီ Chinland Council ကိုအထင်မလွဲအောင်အမြင်မမှားအောင်နောက်ပြီးတော့အားပေးထောက်ခံမှုပို့ပြီးတော့ရနိုင်အောင်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီမှာစိတ်ထဲမှာဆန္ဒရှိတာပြောတင်ပြောထိုက်တဲ့ထင်တဲ့ဟာတွေကိုတခါပြောရင်10မိနစ်ပတ်ဝန်းကျင်လို့တော့ဟိုအဲ့ဒီထက်ကျော်ရင်တော့နည်းနည်းနားထောင်ရတာနည်းနည်းအားနေတယ်ဆိုတော့လေနောက်တစ်ခါပြန်ပြီးတော့ round တစ်ခါပြန်လာဒုတိယ round ပြန်လာမယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်ပြန်မေးမယ်ဆိုတော့အာအရင်ဆုံးအာဆရာ Francis အောင်ကိုလေးစားစွာနဲ့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် အဲဟုတ်ကဲ့ပါဦးစွာအားလုံးကိုမင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်လိုပါတယ်နောက်တနည်းနှုတ်ဆက်ချင်တာကတော့ဘုရားသခင်သည်တင်တို့နှင့်အတူရှိပါစေသောပေါ့နော်ဒါအင်္ဂလိပ်လိုတော့ the Lord be with you ပေါ့နော်အဲ့လိုပဲနှုတ်ဆက်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဟာခါလူမပြောနိုင်သေးတဲ့အတွက်ကြောင့်စူးစမ်းနေပါတယ်နားလည်ပေးပါပေါ့နော်ဗမာလိုပဲဟိုပြောတာကိုခွင့်လွှတ်ပေးပါဆိုတဲ့ဟာလေးပြောချင်ပါတယ်ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနေ့မှာအခုလိုတွေ့ဆုံပြီးတော့စကားပြောခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းပဲအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဥစွာပြောချင်ပါတယ်ဟိုကျွန်တော်ကတော့ပလက်ဝမြို့နယ်ရွေးကောက်ပွဲမှာ2015မှာတစ်ကြိမ်2020မှာတစ်ကြိမ်စုစုပေါင်းနှစ်ကြိမ်အရွေးခံတဲ့ပြည်သူ့တော်ကိုယ်စားလှယ်ဖြစ်ပါတယ် MP မဖြစ်ခင်မှာတော့ကန်အသင်းတော်မှာသိက္ခာတော်ရမှုတော်ဆောင်ပေါ့နော်ဟိုလက်ထောက်သာသနာပိုင်အဖြစ်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပါတယ်လုပ်သက်ပြီးလို့တာဝန်မှအနားယူပြီးနောက်မှာတော့ MP အဖြစ်အရွေးခံရတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုလေဟိုမိတ်ဆက်တဲ့အနေနဲ့နည်းနည်းပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့2021ခုနှစ် February 1ရက်နေ့မှာအာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်ကမီဇိုရမ်ဘက်မှာရောက်လာပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားနိုင်ငံရေး platform တစ်ခုဖြစ်တဲ့ ICNCC မှာအလှည့်ကျသဘာပတိအဖွဲ့ဝင်တဦးလည်းပါဝင်ခဲ့ပါတယ်ယခုအခါမှာတော့ဒီကျွန်တော်ချင်းလန်းကောင်စီမှာ member ဖြစ်ပြီးတော့ချင်းလန်းအစိုးရမှာစီမံကိန်းနဲ့ဘဏ္ဍာရေးဝန်ကြီးအဖြစ်တာဝန်ပေးခံဖြစ်ပါဆိုတဲ့အားလေးကိုထင်ပါတယ်ယနေ့ကျွန်တော်အနေနဲ့အဓိကပြောချင်တာကတော့ဒီချင်းလန်းကောင်စီနဲ့ချင်းလန်းအစိုးရဘာကြောင့်ပေါ်ပေါက်လာရတယ်လဲနောက်ဘလို့ဖြစ်ပေါ်လာတယ်လဲဆိုတာကိုအကျဉ်းချုပ်ပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ်အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲအစိုးရဟုတ်ပေါ်ပေါက်မယ်ဆိုတာဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေဆိုတာလိုအပ်ပါတယ်အဲ့ဒီဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေရှိမှသာလျှင်ဥပဒေနဲ့အညီအုပ်ချုပ်ရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီတော်လှန်ရေးကာလအတွက်ချင်းပြည်ချင်းလန်းဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေမူကြမ်းကိုကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာအကြိမ်ကြိမ်ဆွေးနွေးပြီးတဲ့နောက်မှာ2023ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာလ6ရက်နေ့မှာပြုလုပ်တဲ့ချင်းကောင်စီချင်းပြည်ကောင်စီညီလာခံမှာအတည်ပြုခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်ထူးခြားတာကတော့ဒီချင်းလန်းအစိုးရဟာကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးများကိုယ်တိုင်ရေးဆွဲခဲ့တဲ့ဥပဒေအရပေါ်ဖြစ်ပါတယ်ရခင်ကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်မှာအစိုးရတွေဝန်ကြီးချုပ်တွေဝန်လွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌတွေဆိုတာရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးများကိုယ်တိုင်ရေးဆွဲတဲ့ဥပဒေအရပေါ်ပေါက်တာမဟုတ်ဘူးဒီတစ်ခါချင်းလန်းကောင်စီနဲ့ချင်းလန်းအစိုးရဝန်ကြီးချုပ်တွေလွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌတွေဝန်ကြီးတွေဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုမိမိတို့ချင်းလူမျိုးများကိုယ်တိုင်ကရေးဆွဲထားတဲ့ဥပဒေအရပေါ်ပေါက်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ရဲ့ချင်းနိုင်ငံသမိုင်းမှာထူးခြားတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့ချင်းအမျိုးသားများဟာကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားရေးကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာယခုပေါ်ပေါက်လာတဲ့ဒီချင်းလန်းကောင်စီနဲ့ချင်းလန်းအစိုးရအပေါ်မှာပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားတင်ဂရုစိုက်တင်တယ်ဝိုင်းဝိုင်းပြီးတော့ဖေးမကူညီတင်တယ်လို့ကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုမြင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ဟာပထဝီပေါ်များအကြောင်းမြို့နယ်စုတွေဘာသာစကားတွေကွဲပြားမှုရှိပါတယ်ဒီပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကအစိုးရတရက်ဖွဲ့စည်းနိုင်မယ်ဆိုရင်စူစီအားကောင်းမယ်နောက်ကောင်းရင်တော့တော်လှန်ရေးမှာရောအခြားကဏ္ဍတွေမှာပါပို့ပြီးတော့အားကောင်းမယ်လို့ယုံကြည်မျှော်လင့်တဲ့အတိုင်းပဲဒီလိုဖြစ်လာဖို့ကြိုးစားဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေ့ချင်းလန်းအစိုးရကိုပို့စည်းနိုင်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးပြောချင်ပါတယ်အခုတော့အစိုးရတရက်တော့ဖြစ်လာပါပြီဒါပေမဲ့ဒီအစိုးရရဲ့ရုံးလုပ်ငန်းတွေလည်ပတ်နိုင်ဖို့တနည်းအားဖြင့်မောင်းနှင်အားကောင်းဖို့ရန်တစ်ဖက်မှာဘဏ္ဍာရေးရန်ပုံငွေဆိုတာလိုအပ်ပါတယ်။ ဘဏ္ဍာငွေရှိမှသာအစိုးရလုပ်ငန်းကတော့ဟိုအကောင့်တွေပေါ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ဟိုကျွန်တော်ကတော့စီမံဘဏ္ဍာရေးဝန်ကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအစိုးရရဲ့ခြေလှမ်းကောင်းရဲ့တနစ်တာရသုံးခမ်းချီစင်းကိုရေးဆွဲတဲ့အခါမှာဟိုတနစ်တာပေါ့နော်ဒီအခါမှာအဓိကတော့ဒီ office operation ကိုတနည်းအားဖြင့်အစိုးရရုံးလုပ်ငန်းလေးပတ်နိုင်အောင်အဓိကဖြစ်ပါတယ်ရေးဆွဲတဲ့အခါမှာလည်းပဲရုံးအဆောက်အဦတွေပါတယ်ဝန်ထမ်းနေအိမ်တွေပါတယ်နောက်ရုံးသုံးပရိဘောဂတွေရုံးသုံးစည်းတွေဝန်ထောက်ပံ့ငွေတွေပေါ့နော်ခီးစိတ်တွေမော်တော်ယာဉ်တွေအဲ့လာတွေပါတာပေါ့နော်ပါတော့အဲ့ဒီမှာဟို institution က၄ခုရှိတာပေါ့နော်ကောင်စီရှိမယ်ပါလီမန်ရှိမယ်နောက် government ရှိမယ်နောက် Supreme Court ဆိုပြီးတော့ဒီ၄ခု institution ၄ခုဖြစ်တဲ့အခါမှာစုစုပေါင်း budget အရလိုအပ်ချက်ကတော့2.5 million US dollar ရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ budget လိုအပ်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လုပ်ငန်းအမျိုးအစားအလိုက်ဖြစ်စေမိမိတို့တတ်နိုင်တဲ့လောက်ဖြစ်စေတတ်နိုင်တဲ့အတိုင်းအတာလောက်ဖြစ်စေပေါ့ပါဝင်ကူညီဖို့ရန်ကနိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့အသင်းတော်တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့စာရေးပြီးတော့မေတ္တာရပ်ခံထားတာရှိပါတယ်လောလောဆယ်မှာတော့ CBC USA ကတော့ US 1.5ဟိုပေါ့တသိန်းပေါ့နော်လက်ပေါ့နော်1 1.5သိန်းကူညီဖို့ရန်ဆုံးဖြတ်ထားကြောင်းသိရပါတယ်အဲ့တော့ကျန်တဲ့အသင်းတော်တွေကတော့တုံ့ပြန်မှုအတိအကျတော့မသိရသေးပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကလည်းမျှော်လင့်လျက်ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်ဟိုပြောချင်ပါတယ်နောက်အကယ်၍ရရှိလာတဲ့ဘာနံငွေအပေါ်မှာဘယ်လိုစီမံခန့်ခွဲမလဲဆိုတာလေးကျွန်တော်နည်းနည်းပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့ငွေစည်းမူဝါဒတွေလှုပ်ထုံးလုပ်နည်းနဲ့အညီစီမံခန့်ခွဲနိုင်ဖို့ကတော့ဘဏ္ဍာငွေစီမံခန့်ခွဲတဲ့နေရာမှာပိုလင်းမြင်သာမှုရှိအောင်တာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုရှိအောင်ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားပါတယ်။နောက်ဘဏ္ဍာငွေသုံးစွဲတဲ့နေရာမှာလည်းစည်းကမ်းတကျဖြစ်ပြီးတော့အလေလေးအဖိတ်စင်နေအောင်လည်းကျွန်တော်စဉ်းစားတယ်။အဲ့ဒီတော့ဘဏ္ဍာသုံးစွဲမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ report ပေးတာတို့စင်းစစ်တာတို့ဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဘဏ္ဍာရေးစီမံခန့်ခွဲမှုဆိုင်ရာစီမင်းများကိုမူကြမ်းအထိတော့ပြင်ဆင်ထားပါပြီအဆင့်ဆင့်ဆွေးနွေးပြီးတော့အတည်ပြုသွားဖို့လည်းရှိပါတယ်ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်ဒီနေရာကနေဖော်ပြချင်ပါတယ်နိုင်ငံတကာကမှရှိတဲ့ကျွန်တော်ချင်းမိသားများကိုလည်းဒီဘဏ္ဍာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီလိုပြင်ဆင်ထားပါတယ်ဒီလိုစဉ်းစားထားပါတယ်အထူးသဖြင့်တော့ဘဏ္ဍာငွေကိုအကျိုးရှိရှိအသုံးပြုနိုင်အောင်ဘဏ္ဍာရေးလှုပ်ထုံးလုပ်နဲ့အညီအသုံးပြုဖို့ရန်မူဝါဒတွေရေးဆွဲပြီးတော့ချမှတ်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်ဖို့ရန်ရှိပါတယ်ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်ဟိုဖော်ပြလိုပါတယ်။နောက်ခြေလန်းအစိုးရမှာဝန်ကြီးဌာန15ခုဟိုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဝန်ကြီးဌာနဖွဲ့စည်းတွေဆိုတာကလည်းပဲကျွန်တော်ချင်းပြည်ချင်းလန်းတစ်ခုလုံးမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေအတွက်နံပါတ်1တော်လှန်ရေးအတွက်စူးစူးမျိုးအားကောင်းဖို့နဲ့ပြည်သူအကျိုးပြုလုပ်ငန်းတွေအတွက်ဝန်ကြီးဌာနအလိုက်ကဏ္ဍအလိုက်လေပတ်နိုင်အောင်ဆောင်ရွက်ဖို့ရန်အသင့်ရှိနေပါပြီဆိုတာကိုတော့ကျွန်တော်ဖော်ပြချင်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်နောက်တစ်ချက်ကတော့အခုပလက်ဝမြို့နယ်ကိစ္စနည်းနည်းဖော်ပြချင်ပါတယ်ပလက်ဝမြို့နယ်မှာ AA ကတော့သူတို့ကတော့တနေ့လုံးကိုတပ်စခန်းတွေကိုတင်ပိုက်ပြီးတော့သူတို့ကအုပ်ချုပ်ရေးဖော်ဆောင်ဖို့လုပ်နေပါတယ်အဲ့တော့သူတို့ဖော်ဆောင်တဲ့အခါသူတို့ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုအောက်မှာနေဖို့ပါဝင်ဖို့လဲသူတို့ဒေသခံကျွန်တော်ချင်းကွန်မီတွေကိုစည်းရုံးတာရှိတယ်။နောက်တော့ AA တပ်ထဲမှာဝင်ဖို့ AA တပ်ထဲမှာလဲတပ်စုဆောင်ဖို့လဲခေါ်ဖိတ်တာရှိတယ်။နောက်ပညာရေးကဏ္ဍမှာလည်းပဲကျောင်းတွေမှာလည်းဒီ AA ကနေပြီးတော့ဒါတာဝန်ယူပြီးတော့စာတင်ဖို့လဲသူတို့ဟိုစီစဉ်ထားတာရှိတယ်။နောက်ပြီးတော့နှုတ်ဆက်တဲ့အခါမှာလည်းပဲဟာလာမင်္ဂလာပါဆိုတဲ့အစားကိုတာလီစွာပါဆိုတဲ့ရခိုင်တန်နဲ့နှုတ်ဆက်မယ်ဆိုတဲ့ဟာရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးတွေကပလက်ဝဝန်ထမ်းတွေကအစပေါ့နော်သူတို့အောက်မှာမနေချင်တော့ဘူးမနေမပျော်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ပလက်ဝမှာရှိတဲ့ဝန်ထမ်းတွေအထူးသဖြင့်ပညာရေးဝန်ထမ်းတွေကအစနောက်တာမန်ပြည်သူလူငယ်တွေကအစသူတို့ရဲ့စီယုံရဲ့အထက်မှာမပါချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်အခုပလက်ဝမှာကတော့အရင်ကလိုထန်တလန်လိုပုံစံဖြစ်နေပါပြီလူတွေမရှိတော့ပါဘူးရန်ကုန်သွားတဲ့လူသွားတယ်ဟာခါမှာသွားတဲ့လူသွားတယ်မီဇိုရမ်ဘက်မှာလည်းအများကြီးအခုလောင်ကလိုင်မြို့နယ်လောင်ကလိုင်ခရိုင်ကဒီဒွိဒန်တို့နောက်ကကီတို့ အဲ့ဒီလောင်ကလိုင်နယ်ထဲမှာအများကြီးပလက်ဝဘက်ကပညာရေးဝန်ထမ်းတွေကအစာပြည်သူတွေရောက်လာတယ်သူတို့မှလည်းအကူအညီအများကြီးလိုအပ်နေတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ကလည်းပဲသတင်းတော့ကြားတယ်ဘာမှမကူညီနိုင်တဲ့အတွက်စိတ်မကောင်းစွာနဲ့ပဲဒီလိုပဲခံစားရပါတယ်ပြောချင်တာကတော့ဒီပလက်ဝမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေအခု AA ရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးဖော်ဆောင်တဲ့အပေါ်မတဲ့ကြောင့်အများကြီးဖက်ပြေးလာတဲ့လူတွေရှိရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်။ဆိုတော့ဒီမှာတစ်ချက်ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာမီဇိုရမ်အစိုးရနဲ့တော့တွေ့ဒီ AA တွေရဲ့သူတို့ရဲ့ရခိတလမ်းစဉ်ကိုတော့လောလောဆယ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုတွေဖေသွားအောင်လမ်းလွှဲသွားအောင်မလုပ်နိုင်တော့လည်းပဲဖောက်မှုတွေမဖြစ်အောင်အတင်းအဓမ္မခိုင်းတာတွေပေါ်တာဆွဲတာတွေနောက်ပြီးတော့သူတို့အနိုင်ကျင့်တဲ့ဟာတွေမရှိအောင်ဟို human right violation တွေမရှိအောင်ကတော့မီဇိုရမ်အစိုးရအနေနဲ့ဖိအားပေးလို့ရနိုင်ရင်လုပ်ပေးပါဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့ဒါအကူအညီတောင်းထားတာတွေတော့ဒါတွေနော်ဒါကျွန်တော်တို့အခုကတော့ကျွန်တော်ချင်းပြည်သူတွေအတွက်ချင်းပြည်ချင်းလန်းအတွက်ကချင်းလန်းကောင်စီဆိုတာရှိတယ်ကောင်စီမှာတော့ကျွန်တော်တို့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တော်တော်များများလုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ကောင်စီကမှအစုဖွဲ့၃ခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ်နောက်လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်အစုဖွဲ့ဆယ်နဲ့အစုဖွဲ့နောက်ပြီးတော့ဒီမြို့နယ်ဒေသအစုဖွဲ့ဆိုပြီးတော့၃ခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီအောက်မှာကောင်စီရဲ့လမ်းညွှန်မှုကောင်စီရဲ့မူဝါဒလမ်းညွှန်မှုအောက်မှာအစိုးရဆိုတာဖြစ်လာပြီးအစိုးရအထက်မှာလည်းအစိုးရဝန်ကြီးဌာန15ခုနဲ့ဒါကျွန်တော်တို့အခုဝန်ကြီးဌာနတွေဖွဲ့စည်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရန်တရားလည်ပတ်နေအောင်ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားနေပါတယ်ဆောင်ရွက်နေပါတယ်တိုးတော်လည်းပဲဒါဟိုကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအစိုးရလည်ပတ်နိုင်အောင်ပို့ပြီးတော့လုပ်ငန်းတွေကတော့နိုင်ငံကာမှာရှိတဲ့လူအဖွဲ့အစည်းတွေနောက်အသင်းအဖွဲ့တွေလူပုဂ္ဂိုလ်များအနေနဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးအတွက်လိုအပ်ရဲ့လိုအပ်ချက်အရာပေါ်ပေါက်လာတဲ့ဒါချင်းလန်းကောင်စီချင်းလန်းအစိုးရအတွက်ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာထိတ်ကနေပြီးတော့စ조사ပြီးတော့ပံ့ပိုးကူညီပေးကြဖို့ရန်လဲတိုက်တွန်းရင်းနဲ့ပဲဏိကုံးချုပ်ပါတယ်လို့အားလုံးကိုဘုရားသခင်ကောင်းကြီးပေးပါစေကျေးဇူးပါ Neiကျေးဇူးတင်ပါတယ်si tunai van chim mi kha si kan theih pah cio ko lai ti kan ruah i si Chin Council a van dir ning cang le atu i atu ah nih kha Simanking le Banayi Wanci thana ah khan tuanvo neitu a sinak kong le du cozah umtuning kongkau anmah umtuning kongkau cun bikin tulei donghnak van chim pahmi Paletwa hrawnghrang dirhmun a sining tete zong kha a van chim i atu ah Rakhine nih AA nih a van laknak zawn ah khan anmah holh in ca an cawnter hna tikah khan Kawl holh hmanh kha si ti lo khan Rakhine holh khan ca an chimh tik hna ah khan a kha ruang hrimhrim ah khan thinlung ruahnak thinlung phundang ummi tikai a thar khin Dutiya sin a vei hnihnak khi vei ral a zammi ban khi ani ai thawh ṭhanmi kha an um ti kha a van chimmi hna kha si. Kha kha tu kan ton cuahmah mi hi kan mipi nih hin ṭha tein kan ruah setset kan hau. I tuanbia si lo, a taktak a si, life bak a si. Kan ton cuahmah mi pawl an chimmi hi le cun bia zong hi ṭha deuh khin ngaihpiak khawh i feel piak khawh khi i zuam hna usih law thazaang pek awk zong kan theih deuh hna hnga. Le a rak kan ngaitu live hi sak rak kan share piak hram u law an chimmi tete hi rak thei cio usih. Chin Council hi a ki kan a biapi tluk in mipi nih hin kan biapi ter kho lo. Thazaang pek ding an si tluk in mipi nih thazaang kan pe hna lo ti hi a fiang bak mi si. Hi thazaang kan pek hna lo a si ahhin cun kan dothlennak dothlennak kan tuahmi hi hi sullam nei lo pi kha a chuah khomi khi si caah hin hihi a biapi taktak mi khi a si i cucaah neihchiah chawva in siseh Chin Council caah hin a hramthok te kan au lengmang. Chin Council caah hin tangka tho hmasa bik ka si lai ti tiang khan kan pastor pakhat hna nih khan cun a rak chim i a thawh zong a thawh taktak. Le Chin Council caah hin dollar 100 cio tal cu i ring hrimhrim u. Dothlennak tei i ram ṭhatnak hnga ding tiang in saduhthatmi chunmang a manhmi na si ve ko a si ahhin cun Chinland Council caah hin zakhat cio dollar zakhat tal hi cu ramleng um na si ahcun rak i tim ve rak i rak i ring ve hrimhrim ti kha kan in cah pengmi hna kha si. Kha hmanh ai ring lomi kha cu a zei ti awk ṭha ti lo. A zei ti ti awk ka ṭha lomi kan si ko lai. Cun kha cu rak ring ve hrim nai re nai re rem tikah khan atu i zel number kan tarmi ah khan rak kan kua te u lo ma kha a si ko chung cun min cazin te zong hi tial khawh kha kan i zuam te lai. Le kha kha mipi kha kan cah hna kan lai kha share piak khawh le cun thazaang pek khawh kha rak kan zuam cio u rak kan view zong kha rak kan bawm ko u an bia ngaih piak khawh rak kan zuam hna ti kha van chim than van chim chap ka van duh le tu cu ka hin hi kan pu si za cung kha ka van sawm ve than lai i si nangmah zawn in nangmah dirhmun le sining zawn in atu kan van chimmi kha Chinland Council ah na dirhmun na sining nangmah pumpak kong siseh Chinland Council ah na dirhmun na sining ah zong siseh cucun Chinland Council atu kan chim cuahmah mi kongkau kha mipi nih kan theihthiam deuhnak hnga ding le thazaang kan pek khawh deuhnak hnga ding le Chinland Council a ṭhawn khawh deuhnak hnga ding zong kha nangmah nih khan na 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 chim khawh tawk khan kan chim piak law ti kha upatnak he ka van in sawm. Zaangfah kan i nawl ko hna. Keimah le hi tuzing kha tuan ah hin line a ṭha tawn i a rau deuh tikah hin line kha a rak chia pah tawn i ka aw te hna a thei maw? Ai thei ko. Line a der ngai e. Ka aw a thei kho maw? Thei ko, thei ko. Na aw fiang ko. Na aw fiang ko. Eh, si ahcun kai lawm. Tuzing, tuzan. Caan te ah hin ramchung ramleng a ummi kan Laimi vialte vaurawng hmaan in dothlennak a tuahmi vialte nan cungah tampi kan i lawm. Kan ram hi kan zoh tikah cun ngaihchiat ngaingai dirhmun ah kan vun tla i tu kan Laitlang ram a chia nei thonghnih kum 21 February thla ni khat ana a ti ni in kan zoh tikah cun kan Laitlang ram ah a ummi khua le ram vialte hi Mirang nih a rak kan uk hlan i mah le private cio in bawi le tlang i tuan in empire pakhat bantuk tein khua dang cio in sobo pakhat cio in an rak ummi bantuk in Laitlang ram ah hin thiah a rak si cang. Khua pakhat kha ram pakhat bantuk in kan dirnak caan a rak si cang i hi dothlennak hi kan mino vialte usawng hmu in Myaung Hlaing kan doh lai ti an vun thawk cangka in Laitlang ram a chian e kan zoh ahcun Laitlang ram hi khuapi ti loin khuate vialte cu Pathian thawng in mah le mah ce tu kan aa ukmi bantuk khua pakhat i A le B a simi hmanh kha A nih B kha a uk lo B nih A kha a uk lo anmah an private cio kha independent bantukin dir caan kan rak phan cang i thonghnih kum 21 in thonghnih kum 23 tiangah Tawhlanzi a tuah liomi kan nungak tlangval vialte mi tampi a kan thi tak cang. Ayani kan kal tak cang i hmu kho lonak ram ah an kal cang. Cu lawng si lo an kutke tlamtling ti lo i an pum tlamtling ti lo in a pechanmi tampi an rak um cang. Anmah pawl hna vialte kha upatnak ka pek hna i cucaah cun kan Laitlang ram i Mirang nih a rak kan uk hlan in Laitlang ram sining kha kan rak phan ṭhanmi kha funtom ṭhan a hau i cu funtom ṭhan a haunak caah hin Laitlang kan i kalpinak constitution upade hi a hau i mah khakha thonghnih kum 22 le kum 23 kha revolution tuah le umi CNF a phuai le CDF le vialte nih tuan rally kum thum December thla Chinland Conference nih fehternak a tuahmi hi kan Laimi caah cun vanṭha kan si timi te kha. Laitlang ram Laitlang i Laimi nih kan rak ngeih bal lomi kan i uknak ding kha Laitlang tamaing ah zeitik hmanh ah a lo thiam lo ding upadi kan nei. Cucaah cun hi ramchung ramleng a ummi kan Laimi vialte nih a um bal lomi thil hi mah le mah te zong nih a hrawk kho lo. A karlak i kan kalnak ding Tawlan hi kala kan ti revolution kan tuak lio caan te ah kan hman ah upade kan ti ko nain hi upade hi mi online ralkap kan tei dih hnu zong ah amah upade hi kan kalpi lai i federal democracy ram kan ser tik zong ah amah upade ning in Kawlram pumpi ah kan va fonpi ding kha a si. Cucaah cun atu kan Laimi vialte nih ramdang ah nan phan i atu tiang i na kan dirkamh hi Pathian nih nanmah hi kan Lai miphun pi hi a caan a za tiah cun bawmchantu ding ah an in fialmi hna nan si i kan duhmi Laimi nih kan Pathian hi zalau tein biak kho si law a khunzi minung kan si hnawhchannak human right an timi sese ngah khonak ve ding ah hin Nitlang ram hi Chin kan zoh ahcun Pate khuabawi pakhat nih bawibai rak chuah tikah ya tu ci um ti lo amah pakhat kha buhuti ya zung cho zong si cang ram pakhat bantuk in a di cang. Cucaah tu i Chinland Council kan vun dir i Chinland Council nih Laitlang acozah Chinland acozah a vun dir tikah cun Laimi hi ram pakhat bantuk in kan dir cang. Mah hi nanmah zitaumi a simi thingkung pakhat i a hrampi doptu nanmah ka unau rual vialte nih na kan ṭanpi le na kan bawmh lo ahcun hi Laitlangpi ram pakhat bantuk in kan ser cuahmah mi hi a fek kho lai lo. Cu karlak ah teinak kan hmuhmi khua le ram vialte Chinland acozah tang i a ummi vialte hi Pengyayi, Ciamayi, Hesong, minung i kan nunnak ca a herhbaumi vialte tampi a um i mah vialte kha Chinland Council nih a dirmi acozah nih khan tha tein a si khawh tawk in a zohkhenh lo ahcun an vaivuan ṭhan rih lai i zeizong vialte chanbaunak lei ah kan kal thluahmah ding kha a rak si. Cucaah cun mi ṭhenkhat nih ṭawlhanzi lawng hi usa kan pek lai i Chinland Council le Chinland acozah hi cu tluk pi in kalter lo ding kha a duhmi zong kha ṭhenkhat cu an um. Asinain hi Laitlang acozah le Laitlang Chinland Council kan dir ruangah ṭawlhanzi a tha a der lai lo. Ṭawlhanzi an ralkap pawl an hnu ah dirkam in mipi vialte le kannih a tuah liomi vialte funtom in kan thazaang a cak deuhnak ding ah a hnu ah Utarain ci a ka a kuai a dirmi kha kan si. Cucaah cun Chinland Council hi a tha um lawng ah hin cozah tha um lai i a cozah tha um hnu lawng kan ralkap pawl kan ca i nunnak thap in lakha piakha hmanh ei lo in a thimi a pum aa pekmi kutke tlamtling lomi a mit aa pekmi mah vialte hna hi nanmah ramdang i Pathian nih Laimi ca an i fialmi hna nih rak kan dirkamh ko u. Atu hi Dawhlanzi timi hi zeiti caan ah a dih lai ti cu Pathian lawng nih a theih i a dih hlan lo kan tuan ding kha kan rian si. Kan dih kan thih hnu zong ah Laitlang ram hi a rak lo lai lo. Laimi kan lo lai lo. A ra laimi kan fater fachin hna nih mah ram ṭhatnak hmun le a khunzi timi mi miphun dang nih an rak ngah ciomi vawleicungpi nih an ngahmi zalonnak hi an rak ngah kho nak ve ding ah nanmah cungah hi tampi aa hngat ko ee. Mipi vialte hi kanmah vialte lungrual ahcun atu hi penyazi ciammazi khua a sami vialte nih a kan ṭhokhannak ding caah cun kanmah Laitlang acozah kan dirmi nih kan mipi Laitlang ram chung ummi vialte kha kan funtom khawh lawngah thawkkham hmuh api kan ngah lai i cu karlak ah a herh bikmi cu nanmah kha nan si. Pathian nih Laitlang ram dirkamtu ding le khamtu ding ah nanmah hna kha vawleicung ram kip ah an i thlah hna i atu cu nanmah hi kannih nih kan in bochanmi nan si timi te kha ka lai a ṭha lo ruangah toi khawh chung le fiang khawh chung in nan sinah nawlnak ka rak ngei. Ka lawm ngaingai. Ka khut beng hna seh. Seh seh kan i lawm. Chin Council hi si a tawinak tein pakhat te kha point ka van duhmi cu Ṭawhlan Yi a Ṭawhlan Yi le Chin Council timi kha karlak i mi cheukhat khi kan i hmuh thiam deuh lomi kan i palh deuhmi zawn te kha na van chim i hnu deuh fiang deuh zong van chim khawh kha na van i zuam te lai le mah kha zawn te kha zapi tu lio hi kan buai pahnak zawn te kha si le a Ṭawhlan Yi leikap deuh i thazaang pek i Chin Council kap thazaang pek nak kha a van tlawm deuh tik bantuk ah khin atu ah khin i zawn mipi kan lung a vai vuan ngai le kha a ngai te cun ai tlai dih mi ai tlai dih mi si ko. Ka America cozah te ram ṭha ahcun zeitluk in dah cozah nih ralkap kha a ṭhawnter i a ṭhawngmi ralkap nih khan cozah zong kha a fehter i kati i ai dirkamh veve mi bak kha an sinak kha a fiangmi ka si le cucaah hi zawn te hi mipi zong nih atu a chim bantuk khan mah le pengtlang cio i ram pakhat bantuk i um mi hna kha kan lawhchualnak hnga lo dingah khan atu cu a van kan funtomtu tha cu a der bak atu cun zeihmanh kha a nei rih lo a min te lawng kha a dir rihmi Chinland Council kha mah van ṭhawnter dingah khan zahan zan ah khan Victor Khensa nih The Chin Post ah khan a chimmi kha a ngaimi nan um lai kha kha a van khen taktak ani hi vaurawng zong kan sawm te lai i atu i kan dirhmun biachim mipi nih kan lungfiannak hnga dingah khan ṭuanvo an pekmi a si i a chimmi an van fiang ngaingaimi cu Civil Council hi ṭhawng seh ti kan duh ahcun mipi nih thazaang kan pek hau. Amah ṭhawn a ṭhawng kho ding khi si lo. Zeitikhmanh amah ṭhawn ṭhawng kho ding si lo. Mipi nih thazaang kan pek lawngah a ṭhawng dingmi khi a si i mipi nih kan van nam lai i motor a thimi a cat kho lomi kan van nam i mipi kan van namnak a sing i a van kal hnu i ai start kho i cu i a tlimi bantuk khi a si a timi kha a van thiam taktak si ka ti kha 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 bantuk kha si. Mipi nih biatak te kan van dirkamh lo a si ahcun a dir kho ding kha si lo. A kal kho ding kha si lo. Cucaah cun hihi ai fiang komi cu mipi nih biatak te kan van dirkamh kha van hau hmasa mi a si nak zawn te kha kan ka van ka van chim ta duh ve ka van tan ta duh ve. Le biakku hi zei na law tu hi na aw an na hon na van ṭhut ve ko ah hin cun mipi siseh a kan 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 sawmmi hna kan khual hna zong nih hin an aw an te theih in duh tawn le ha man kan sak piak ding in kha kan Dr. Boy si kan nih hi kan mei mit ve le phone kan van hman chom le a karlak hna khan ka aw hna kha ai theih lo sual ahcun line hna ṭhik sual ahcun van ka thei thiam te lo wifi ngah lo ca khan le rak sa cu ko la te. Atui ka rak sak dingmi hi kam lo chuncha bang kan dir la timi hla kha si le a phuahtu hi tleicia Reverend Lairam Hu kha si. Miphunpi ṭhanchonak ah pakhat fim lawngin a za lo. Pahnih fim zongin a za lo. Kan dihlak in kan fim a herh. Kan rampi ceuternak ah pakhat zuam lawngin a za lo. Pahnih zuam zongin a za lo. Kan semnak kan Lairam dawte hi hi tin maw kan zoh sawh lai? Kan rampi dothlennak caah suingun chawva tampi kan herh. Aho pa maw kan rin ṭheo rih lai? Pasal cio pei kan si cu. Lai pasal na biar tung let law Kang lo chuncha bang kan dir lai. Kan Khrihfa ṭhanchonak ah pastor hna lawng in a za lo. Upa hna lawng in a za lo. Kan dihlak in kan ṭan a herh. Kan semnak kan Lairam dawte hi hitin maw kan zoh sawh lai? Zingdawt par cing iang tin ṭial fom par ve cang seh ti ka duh ee. Aho pa maw kan ring ṭheo rih lai? Pasal cio pei kan si cu. Lai pasal na bia tung let law Kam lo chuncha bang kan dir lai. Kai lawm. Na kan peng hna usih. Thiam taktak si. Tulio kan tuzan kan ṭhut hnawh chan he zong khan a van rem tuk le pasal cio pei kan si cu hodah kan rin lai timi bak kha si tu hi. Le Chinland Council a ṭhawn khawh nakhnga ding, a dir khawh nakhnga ding kan dothlennak a par a tlang kan kawmpiaktu ding kha a si i cun pasal cio pei kan si cu dollar sawma zakhat cio tal cu tin kut rawng him nan kan ṭhutter sawsawh han cun mipi hi vei mipi hmai lei kan in khap hna lo mu nan hmai kan in khap hna lo kan viewtu zong kha lila le cu dirhmun cu kan phan le cucaah cun thazaang pek tikah hin hmurka zong a biapi rual thinlung zong a biapi cun neihchiah chawva hi tu cu kan van herh khun mi khi a si i cucun tunai Francis Ong kha Siman King le Banayi Wanci thana i Junyi mu a si. Le kha biapi taktak mi lungrethei taktak in anmah chung hmanh zeitin khua kan sak lai ti i umnak le i dornak hmanh lungrethei an um an um bu in Siman King le Banayi Wanci thana i Wanci Junyi hmun an van si tikah hin ruah ding khi tampi khi a um. Biakku na sam thar zong cu kan man lawmh. Kut kut van piak kut van piak piak na duh maw? Duh lo. Biakku sam thar kut van piak piak ta si ai. Mah kha a sam na sam a a sit a sit ko ti a sit a sam taktak. Oh, si. Ah. Ti to lo. Siseh siseh. Nai rem nai rem tuk ko. Nai rem tuk. Siseh kan i lawm kan i lawm. Siah cun kha asiah cun second round se pu van nangmah kha zeitin na biahal awk zong siseh na rung um bia. kha van van chim ning pawan nangmah kha ca ka van pek ta la. Elo si selaw vei ah biahal ding kha cu um rih selaw kan pa le hi kei cu ka zoh hna hin nihin ni tiang pakhat hnu pakhat in an van ṭhu i ka zoh hna hin ka ngaih zong a chia. A dik. Uh, Laitlang rambuai hlan ah pumpak an sining cio, an chungkhar sining cio i duhtawk i a ṭhu vemi MP zong ai cuh kho vemi inn le lo zong in siseh, thinlung ruahnak zong in siseh, cuti i khua sa vemi ai todelh bakmi an si. Nihin ni ah a um bak lomi ziru bak kan miphun zawn ruah ah ziru bak a zuan hnawh i miphun rian liang cung i ai khinhmi anmah ṭhuttonak hmanh zingzan an eidin hmanh ulokchong i an um lio ah hi bantuk i miphun ca an i pekmi ka hmuh hna tik i nihin ni tiangah Chinland Council, Chinland Government a ṭhawn a hau tiah ti lengmang bu i mipi nih kan kut samh ning ka zoh tikah hin ngaihchia bak khi si. Sihmanhsehlaw a ngol ding an si lo. Ai baang ding an si lo. An i tlaihmi cu chuak lak i tlaih kha ai timmi kan pa le an si i hi zawn ah ka upat tuk hna, ka thangṭhat hna. Cucaah cun kan mipi hna sinah chim ka duhmi cu nihin ni i vawlei cungah ram ṭhawng bik, ralkap ṭhawng bik kan timi hna cu American an si ko. American cozah a ṭhawng i an ralkap zong a ṭhawng ve. Cucaah cun nihin ni kum thum chung kannih Chin miphun kan dothlennak kan zoh tikah one budget, one comment kan kal lawngah kan ṭhawng lai timi kha a hme sem in kan au cio. Kum thum chungah one budget, one comment in kan kal kho ma kal kho lo timi nan hngalh dih. Kan kal kho lo. Cu kan kal khawhnak dingah a kan funtom um a hau ti si i hi dothlennak kan tei hnu zongah kan ram kilkawitu ding le kan ram caah khuakhang laireltu dingah Chinland Council um a herh ko tiah kan pa le nih an timhtuah i nihin ni ah Chinland Council cu dirh a hong si cang. A u lawng kan u ṭanh hna. Zeidah an tuah ne, zeidah an tuah lai tiah kan ti hna. Zeitindah kan dirpi hna lai timi kha a ruattu kan tlawm. Cucaah cun nihin ni ah a fiang komi cu one command i kan kal ahcun kan ṭhawng lai, kan ralkap a ṭhawng lai timi kan fiang. Kan fiang ko na bu i nihin ni i cu one command a kal khawhnak ding caah a herhhaimi phaisa loin rian ai ṭuan khawh lo caah a herhmi rianṭuannak ding caah phaisa kan thawh lo ah zeitindah one command ah kan kal khawh lai? Saduhthah lawng in a kal kho lo, kan duhnak lawng a kal kho lo. Kan duhnak le a herhmi kha kanmah mipi hrimhrim nih kan chuah i kan dirh ṭheo hna i kan ṭan ve kan i tel cio lawnglawng ah hin kan duhmi kan hmuitinh a phan kho dingmi kan si. Cucaah cun CNA, CNFA ti kha nihin ah a caan si ti lo. CNA, CNF hmunkhat te ah lungrual tein kal hna sehlaw timi saduh cu kan that dih. Kum thum kan kal kho ti lo. Cucaah cun thim ding zeihmanh kan nei lo. Cu kan i thim dingmi cu nihin i kan cozah Chinland Council, Chinland Government a ṭhawn lawnglawng ah hin kan hmuitinh kan phan kho lai timi hi zakhat ah zakhat el awk um lo bak in a fiang cangmi a si caah cu a fiang komi nih cun nihin ni ah hin kan thawh a herh, kan pek hna a herh, kan dir ṭhauh hna a herh. Chin cozah a ṭhawn ahcun Chin ralkap a lulu in a ṭhawng ti kha cu el awk um lo bak khi si. Cucaah cun nihin ni ah fak deuh in kan chim si ahcun a hlan i kan rak auka bantukin uh, mi ah mi bon lo ti bantuk kha a chuak ding kha kan si. Cucaah cun na kut samh ko. Kum khat kum khat hlei bawmh an hau lai lo. Atu trip khat hi mipi nih minung pakhat ah dollar 100 cio in kan bawmh hna a si ahcun an i todelh cang lai. Anmah tein an kal kho cang lai. Kan miphun anmah tein an kan hruai khawh cang lai. A voi khatnak te nihin ahcun kan vunci pawl nih an chim ko. Inn le lo a hau, cabuai ṭhutdan a hau, rianṭuannak dingah cafung catlap a hau, computer chan a si caah computer a hau. Cu rianṭuannak cute cu an herhmi si. Cute cu ziah mipi nih kan zuan hnawh hna lo ti kha fak nawn tein van au ta ka duh ko. Kan dihlak in zakhat cio cu kan kut samh dingin kan van sawm ṭhan ko hna. Cun atu ah a kan zohtu 500 hrawng kan si. Share rak kan bawm rih u. Voikhat te kha van kan share piak law si ko. Atu share a tlawm deuh rih. 20 30 hrawng lawng kan si rih. Cucaah cun share zong in kan bawm u. Chinland Council kan dirṭhonak ding caah cun mipi nih bawmh awk kan fian khawhnak ding ahcun an hmur, an ka, an aw, an an kan i fian i kan theih hmasa a hau. Cu hnu lawnglawng ah bawmh awk kha a hngal ding kan si caah cucu kan mipi nih an theih khawh nakhnga share in rak kan bawm u ti kha ka van chim chap. Sisehlaw kai lawm. Dr. Bawi kai lawm e. Se, si. Kan i lawm, kan i lawm. Bantuk lai khuaruah ding bak ke bia van chim zong he biapi bak mi si le. Si update te zong kha kan pek pah le tu kha keimah nih van chim ko ning. Stony Van Biak Cung Chin Dollar 100 Chin Council dirkamnak caah anih hi bantuk pical doh tang kan po ah hin kut van sak tawn mi hram thok te an si. Cungah kan lawm tuk. Kut van beng ta hna usih. Dollar Cucun tunai i biakku i pasal cio pei kan si cu timi hla nih khan um thiam lo a ka tuah a ka ṭhangh ti le vauruang ah voi tampi tangka tampi van chuah cangmi Van Sui Uk Thau a si dollar 200 Chinland Council dirkamnak caah na van thawhmi cungah kan i lawm tuk kut beng rih hna usih. Midang cio zong pasal cio pei kan si cu Ti kha mah le mah bak kha min man i chal hna usih law a tho rih lomi nih khan cun uh, Chinland Council an an hram an hram van domh ta ti kha si ko. An hram van domh ta ti kha si ko. A herh bak mi si. Khi tikhur i huahnak mei van kaunak ti khi si. Tikhur i huah chom mei kau chom khi si. Cu ca cu nak an herh bak mi kha si ko. Cute cu zaang van cawi cio hram ko ti kha kan van in hnek bak ko hna. Le si rong khat kha pamuai in nan van chim cang le nangmah caan ka van pek la. Uh, nangmah nih khan na ve biahal lawng cucun nangmah kha van sawm tu hna zong kan si tikah khan nangmah nih tu nih khan van kan hruai deuh law kan tlamtling deuh lai dah ka ti. Ah, Dr. Boy, si a ṭha ko na ah siseh hawi hlan ah an mei hawi hlan ah van chim ta ka duhmi cu tuzan ah a rak ṭhu khomi hi ka finance ministry finance wanchi choh kan ti ko lai cu cun hi ka kan pa a simi MP Mara in Chinland Council ah member pakhat a simi Si Za Cung kan pa le nan mui kan in hmuh khawh hna mi hi kha hi ka lawmhnak bia an rak chim cang i keimah pumpak in nan cungah lawmhnak ka ngei ti kha van chim ta lo kha ka siarem hrim lo ka van chim ta upatnak kan pek hna. Atu bantukin zaanfa tein Chinland Council le Chinland acozah kan pa le hika vaurawng hmunhma ah caan hmang dingin program kan suai tikah hin mi cheukhat nih a herh lo ti tawk zong kha an um ve. Zei i a rel lomi zong kha an um ve. Cun mi cheukhat nih a ṭha tuk, a caan lio bak si a herh bak a timi zong kha an um ve. I minung cu ahopaoh kan sining kan dirhmun kan thinlung put aa dan caah a zeipaoh kha va i ruah thiam sihmanhsehlaw a biapi mi tu cu nihin ni ah Chinland Council le Chinland cozah cu mipi nih kan hauhmi hna si. Dirh khawhnak hnga ding ca kan zuam piak u tiah hetchet tiah kan au lengmang ve mi a si i kan pale nih an hon dirh i atu ah kanmah lila a dirhkamhtu lila nih zei i kan rel hna lo ahcun kan ṭhawnter hna lo ahcun mah le mah hleng kha kan si ko lai. Cucun tutan i Chinland acozah upa cheukhat tampi nih Chinland Council Chinland acozah cu dirhkamh hna hlah u, phaisa thazaang in dirhkamh hna hlah u tiah a chimmi tampi kan um, nan um. I kha bantuk bia kha khoika hmanh ah chim ti hlah u. Hi Chinland Council le Chinland acozah kan dirkamh mi hi kan miphun dothlennak caah mipi nih a ṭhahnem lai tiah kan ruahmi a si caah kan cohlan i kan dirkamhmi kha a si. Le cucaah cun hi Chinland Council le Chinland acozah kan hi a hram van domh i cuti kan miphun ca i kan saduhthah bantuk rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah biatak tein a hram dirh u si ti tu kha kanmah Vaurawng team nih kan thinlung put le kan kalpi mi kha a si caah khan zan fate kan hon aunak a si. Hmaizerh chung zong kan au rih lai. Kan au rih lai i nihin ni tiang phaisa chuakmi zan khat ah zanga in thong khat lakkar hi a chuak. A tlawm ngaingai, a tlawm ngaingai. Asinain chuah lonak cha cun a tam ko. A ṭhahnem tuk. Cucaah a rak kan zohtu mizapi a si khawh chungin kanmah nih kan dirhmi, kanmah nih kan dirpi ṭhan lo ahcun mah le mah zei aa rel lomi kan si lai caah khan. Cun Chinland Council le Chinland cozah rian kan ṭuanter khawh lo i kan dirhkamh hna lo si ahcun kan dothlennak hi zoh u, zoh, zoh te bak u, mual kan pho cikcek te lai. Cucu kan hmuh dingmi hmanthlak si te lai. Cucaah cun mipi zong kan i ralrin a hau. Chinland asuya kan dirkamh a hau ti kha van tenh ta ka duh. Asicun hika finance a van ṭhu ma ṭhu lo dek finance lei i kan pa a simi kan uan kan uan ci kha. A ṭhu ko. Eh, ka van hmu kho lo i. I budget kong le zei vei budget plan kong tu kha cu zei mazat kha an hon chim cang i atu bantukin phaisa kong he pehtlai in ramleng tete a lutmi Khrihfabu i a lutmi zong siseh vaurawng ti bantuk zong atu ah an van phutmi tete zong zei bantuk i phaisa hi a tlawm ah siseh a tam ah siseh ṭha tein Chinland Council nih finance lei nih receipt nan chuahpi cang maw nan chuahpi cangmi a um maw kha bantuk te hna kha official tein nan pe cang maw ti zong kha van hal chih hna ka duh. Cucun finance department phaisa a lutmi paohpaoh hi finance department nih direct in a control dih maw? Asilo sile nanmah le department cio i a lutmi hi dah nan handle? Cucun phaisa audit tuah tikah department zei bantuk in dah audit tuah ning cang a si lai? Finance ah ma audit a si lai ma zei bantuk in dah phaisa hi audit si lai? Timi kha atu cu phaisa hi Bawipa nih mi thinlung chungah rian ṭuan lai i Khrihfabu zong in siseh atu ah CBC USA kan pa le zeimazat zong rak tlun i hmunkhat ah Chinland cozah he council he meeting tuah i ṭha te i rian ṭuan ṭi dingin CBC USA kan pa le zong timhtuahnak an nei timi thawng kan theih. Hi khati khan Khrihfabu kip le alam kip in rianṭuannak kha phaisa lei kong he pehtlaihnak kha a hon um cang lai caah khan zei bantuk in dah phaisa lei kap ah nan hman ning cang le audit nan i tuah ning cang si lai timi te kha hawi hlan te ah khate kha van in hal ta hna ka duh. Tu kha Francis ong kha Lai holh kha a thei rua lo dah ka ti e. Le Na van pian chom lai maw? Pu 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 uh, pu Za Cung tu nangmah nih tu nih khan van chim chin law ṭha men lai dah ka ti. A lai he dir maw? Kha a sia cun Pu Se Aung kha um ko lo maw? Lo Pu Se Aung. ကျွန်တော်နည်းနည်းဘာသာပြန်ပေးပါလား အဲ ပြောရမလဲဘာမိခွန်းကဘာလဲဆိုတာလေးနည်းနည်းတော့ကျွန်တော်တစ်ချက်လောက်နည်းနည်းအချင်းချုပ်ပြီးတော့ပြောပြရင်တော့အဆင်ပြေမယ်ထင်တယ် Pu Za Cung nangmah nih khan a chimmi kha အခုပိုက်အာဘန်ဒါကြီးကိစ္စကပိုက်ဆံကိုအခုဝင်ငွေတွေပေါ့နော် finance department finance department နေပဲ direct လက်ခံတာလား department အတီးတီးနဲ့လက်ခံလို့ရလားအဲ့ဒါ number 1 question ပေါ့နော် number 2 ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ ပိုက်ဆံရတာတွေကို receipt ထုတ်နိုင်ပြီလားနော် receipt ဟုတ်ကဲ့ cash ပဲဖြစ်ဖြစ် community ve phi phi elo miu paisai uin de ha ri ku receive lo pe bi bela lu era question number 2 no number 3 ga eri paisai kaisa ne tungwai ri ku belo miu audit lo tha da le lo tha ma le belo belo miu finance ne ne achong ri bo no နားလေလားမသိဘူး ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ပါရပါပြီဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာအခုလိုမေးပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်အများကြီးကျွန်တော်လည်းပြောဖို့ဟိုပေါ့ဟိုကောင်းစဉ်ရပြီးတော့ဟိုကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်အဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့ကချင်းလန်းအစိုးရဖြစ်တဲ့အခါမှာဟိုအစိုးရဝန်ကြီးဌာနတစ်ခုမှာဘန္ဒာစီမံဝန်ကြီးဌာနကတော့အစိုးရတစ်ခုလုံးရဲ့ဘန္ဒာငွေစီးဆင်းမှုနော်စီးဆင်းမှုကိုထိန်းချုပ်တဲ့ဌာနဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဟိုလောလောဆယ်မှာကောင်စီဆိုတာရှိတယ်နောက်ပြီးတော့အစိုးရဆိုတာရှိတယ်စသဖြင့်ပေါ့နော်ဟိုလောလောဆယ်မှာကျွန်တော်တို့အစိုးရဖွဲ့တာကတော့ဒီ February 1ရက်နေ့ဆို2လတော့ရှိပါပြီအဲ့တော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီအစိုးရနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဝင်ငွေဟူသည်များဒီဒီအစိုးရရဲ့စီမံဘဏ္ဍာဝန်ကြီးဌာနကမှဝင်ပြီးတော့ဟိုအထက်ကတော့လိုအပ်တဲ့နေရာမှာဟိုစရင်းနဲ့ဟိုအကျိုးအကြောင်းနဲ့ဒါအထက်ပြဖို့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီပုံစံဖြစ်အောင်လဲကျွန်တော်တို့စီမံနေပါတယ်အကယ်၍လောလောဆယ်မှာဟိုကောင်စီကနေပြီးတော့အရေးတကြီးလိုအပ်လို့သုံးတာဖြစ်တော်လည်းပဲအဝင်အထွက်ကိုကြရင် record ငွေစင်းဆိုတာ record ရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီဘန္တာစီမံဝန်ကြီးဌာနရဲ့စာရင်းထဲမှာအဝင်အထွက်ဆိုတာရှိဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ကလည်းအခုစီမံနေပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်အဝင်အဝင်ထွက်ကိစ္စလည်းဘာဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ဝင်လာသမျှသုံးဖို့သုံးရတဲ့ငွေဟူသမျှဒီစီမံဘဏ္ဍာဝန်ကြီးဌာနရဲ့စာရင်းကနေပြီးတော့အဝင်အထွက်လုပ်ဖို့ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်ဟိုဟိုဟိုဖြေကြလိုပါတယ်နောက်တစ်ချက်ကလည်းပဲ receipt ကလည်းထုတ်ပေးဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်သုံးငွေကိစ္စကလည်းပဲအပြင်ဟိုအဝင်ပေါ့ income receipt နဲ့ဟို payment voucher ဆိုတာရှိပါတယ်ဒါလည်းပဲကျွန်တော်တို့စင်းစစ်တွေလက်ခံနိုင်တဲ့ပုံစံဖြစ်အောင်ငွေထုတ်ရင်ငွေဟိုအသုံးပြုတဲ့ခေါင်းငွေစင်းခေါင်းစဉ်ခေါင်းစဉ်ပေါ့နော်ခေါင်းစဉ်အောက်မှာလက်ခံသူထုတ်ပေးသူအတည်ပြုသူဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီ voucher မှာဒီတိုင်းပုံစံကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်ဆိုတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဟို receipt လဲကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုထုတ်ပေးဖို့ရှိပါတယ်နောက်သုံးပြုတဲ့အခါမှာလည်းပဲခုန payment voucher လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဟိုပြင်ဆင်ထားပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့စင်းစီချုပ်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဟိုအချင်း6လတကြိမ်သို့မဟုတ်ဒီနေ့တစ်ကြိမ်ကိုရင်ရှိမှာပါဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ငွေငွေဘဏ္ဍာရေးမူဝါဒထက်မှာလဲဒါဒီပြဋ္ဌာန်းထားတာရှိပါတယ်အဲ့တော့စင်းစစ်နိုင်လောက်တဲ့ဟိုအနေအထားဖြစ်အောင်ငွေစင်းတစ်ခုကငွေစင်းတစ်ခုကစင်းစစ်လက်ခံနိုင်တဲ့ဟိုအနေအထားရှိအောင်ကျွန်တော်တို့လည်းဟိုပြင်ဆင်ထားပါတယ်ဟိုကြုံလို့ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲအရင်တုန်းက Anglican အသင်းတော်ရဲ့ diocese တစ်ခုမှာ diocese ဆိုတာကတော့ဟိုဘုန်းကြီးပိုင်နေ parish က20 30ရှိတာပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်တို့ကဗဟိုပေါ့ဗဟိုအဆင့်ဟိုဟို diocese ရုံးမှာကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဘန္တာရေးမှုအဖြစ်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့တော့မြို့နယ်စင်းစီရုံးကနေနှစ်တိုင်းကျွန်တော်တို့ကိုစင်းစစ်ပါတယ်ဟိုစင်းစစ်တာပေါ့3နှစ်4နှစ်လောက်ကျွန်တော်စင်းစစ်ခံပါတယ်အဲ့တော့ပြောချင်တာကတော့စင်းစစ်ရဲ့မြို့နယ်စင်းရုံးကစင်းစစ်လို့ရတဲ့ဟိုငွေစင်းပုံစံတွေရရှိနိုင်အောင်လည်းပဲကျွန်တော်တို့အခုဒီဘက်မှာဟိုဟိုပြင်ဆင်လျက်ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်နောက် report ကလည်းပေးဖို့ရှိပါတယ်ဟိုစင်း report ပေးဖို့ကတော့6လတစ်ကြိမ်ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းတစ်နှစ်တစ်ကြိမ်ကို cabinet အစည်းအဝေးမှာတင်ပြီးတော့လိုအပ်ရင်လိုအပ်တယ်လို့ကောင်စီမှာလည်းဒါအစိုးရအနေနဲ့ကဒါတင်ပြဖို့တင်ပြဖို့ရင်လေးရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့စီဒီလောက်ပဲဖြေကြအပြရစေကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ Kan i lawm tuk. Phaisa hmannak kong he pehtlai in Pu Si Za Cung kha upatmi Pi Si Za Cung chim van chap na duhmi um maw? Fian Kawl holh a si caah khan Lai holh in fianter deuh hna na duhmi um maw? Na aw amiu. Na aw kha kan thei lo. Ah, kai lawm. Anmah hi Simang Banda Wanci le anmah Chinland Council nih zeitindah directorate pek le anmah cabinet Wanci cho nih zeitindah an tawlrel timi ahcun cabinet pakhat an si bantuk in acozah i ruling pungsan kha an kalku lai ding kha a si ko i a hlut lai i a ṭhut vialte kha a piah ko hnga lo maw ti hi kanmah pawl nih Hluttaw nih cun kan ruahmi keimah ane zong nih ka ruahmi cu mah cu thil si. Zeipaoh si zong ah keimah nih kap khat lei ah timi cu nanmah lei nih bawmhnak a rami vialte khi a caan caan ahcun Banda ngoi lu a che ah cu tin an hmanmi zong a um kho lai nain a si ya vialte hi cu acozah Laitlang acozah Siman Banda Wanci kan ngei hnu in cun ruling an kal lai dingmi vialte ah khin cun anmah sinah hin cun Syria cu tling tein a lut ko lai lo maw ti hi keimah nih ka zumh ni le ka pom ning kha a si ve caah khan mah ka te ahcun nanmah nih atu ahcun amah hi an ṭuanmi pakhat hmanh a um rih lai lo. Vuanci an khan i inn le lo te kha an rak phan hmasa lio si i mah hnu in nan i pehtlaimi vialte cungah khan nanmah zong nih tungta chera kan tuah ve u law kan kal ning acozah kan kal ning le banda i kan kai ning kan hman ning vialte hi only min ta hmuh a um kho nak ding le a cu sisi hman kho nak ding ah nanmah zong nih khan hika ah hin kan rampi cu nanmah he kanmah he hmunkhat tein duty si a dang lei in naingan ro suya man tung ba ze a tlami si lo nanmah nan thlan thisen in chuahmi kha kan ram le kan miphun caah rak chuahmi si a santlai ngai in hman kho na ding ah khan nanmah zong nih khan mah vialte ruahnak kha nan rak kan pek cio ding kha keimah nih in kan duh ve mi si ka lawm ngai. Mm. Kan i lawm. Siacun biahalnak kan van peh rih ko lai i update tuah ding kha mizapi rak kan pe u law. I wan wan ci cho kan wan ci cho Pu Pa Thang nih khan a chim cangmi kha a um i phaisa zong kha khoika hmanh in luhnak taktak kha a um rih lo caah khan maw atu cu pale zeitindah nan kalpi ning si lai ti kha kan van in halmi hna kha si. A van fiang ngaingai kan i lawm taktak. Pathian nih mi thinlung chung rian ṭuan lai i biatak tein acozah ran khawhnak ding tiang vuanci ṭhan ah ran khawhnak ding tiang hi cu phaisa zong cu Bawipa nih an pek ko hna lai ti kha zumh ngamnak kan nei i a rauh hlan ah nan sinah a ṭha ko lai ti kha kan zumh caah phaisa kong kan van ceihmi kha si. I pakhat biahal ding ka van duh rihmi hna cu Atu ah mipi complain mipi ram ram chung lei ah khuate lei deuh si lai cu ti khualtlawng mi khuate lei ti bantuk tete zong kha si lai finance lei nih khan saka pian zong havan kan tuah piak than te la pu si cung nih khan tax an kauh mi hna tete hi double in kauh mi a tam hi atu ning i tax kauh ning khin cun mipi an ceiciar tuk ding kha si I khi bantuk ṭhek kong ah khin teh mipi zawn ruat deuh in zei bantuk in dah ṭhek kong ah phaisa lei tawlrelnak ah hmuhnak ding caah khan ṭhek kong ah hin zei bantuk in dah nan ruah deuh ning an ruah deuh nan ruah deuh ning si timi te kha atu ah tahchunhnak ah Ralhrang nih a va kohmi zong a um kho ko. Cucun CDF nih a kohmi zong um kho. CNF, CNA nih kohmi zong um kho le keih kha hmun hnih hmun thum hna an keih hna tikah a vuivai mi an tam ngaingai kan mipi. Le kha bantuk i kan mipi sin i ṭhek tam tuk kan ralkap pawl nih maw acozah nih maw nan lak hna ahcun kan mipi khan vuivai ah khan cun khakha thil nuam lo kha si fawn lai cah khan kha kong he pehtlai in khan zeitindah khua nan khan ding si timi nan kan chim khawhmi um si ahcun cucu hal ka van in duhmi hna si. Pu Siang Aung kha Laiholh a thei dih lo caah khan keimah lei tu nih ka ruahmi kha ka ruahnak te kha vun chim ve ko lai. Atu i kan ram a chia i CDF a phuai neme a lai in kan um tikah cun mah neme cio kha motor car pakhat a kalmi va siseh law amah a khun an kau tikah cun facang a phormi siseh kei pakhat hnu pakhat a lonh tikah cun anmah pawl nih anmah banda yan pawl ngoi caah an i tuah ve tikah cun mipi caah a har ngaimi taktak si. Atu i Chinland Council le Chinland acozah a vun dir hnu in cun mah mu le bylaw vialte kha kei nih cun mah khakha an rak sersiam lai i kei pakhat le pakhat le neme pakhat le pakhat an cuco tikah zeitik tiang hin dah to an rel lai i kei te an pek lai i aa hmiahta lai i Laitlang acozah ca zong ah santlai lai i a phortu pa ca zong a miak lai ti hi Chinland acozah nih hin a rak sersiam lai ti hi atu cu nan rak chimmi kha ka zoh tikah cun keimah nih atu neme data a chia le nei hi ka tong ta tikah cun atu lolo se hi Chinland acozah nih hin dir aa thawh lio te kha a vun si i anmah nih influence an tuah kho dih lo an CDF neme cio kha influence a si rihmi thil in ka hmuh. Mah te kha ka vun hmuh caah kha Chinland acozah nih hin a dihlak in admin paisaya a tlaimi CDF ochoyi neme a ngeimi vialte kha a rak funtom tikah cun amah vialte kha aa rem cang te lai ti hi keimah ka hmuh ning si. A van fiang ngai mah zawn te kha na chimmi kha kha zawn te kha si atu mipi pawl i an hon complain mi tahchunhnak ah Kankaw nan rak hnga ra hnga i Kankaw area i PDF maw CDF kha hrawnghrang keih nih khan rak kauh hna. An rak lut i Hakha an phan hnga. Tahchunhnak ka chimmi si mu. Aho hmanh ka tinak si lo tahchunhnak ka chimmi si. Hakha CDF maw Senthang CDF maw anmah le nemi an van phiat ah khan an rak kauh ṭhan hna. An rak lut le Thantlang an phan hnga. Thantlang CDF nih maw an rak kauh ṭhan hna an rak ṭio an hon phan hnga le CNA zong an va um ko hnga ṭhan in le khati bantuk a si tikah double in hmun thum hmun li te hna khan kha bantuk kha an hal hna tikah khan sia pakhat tahchunhnak ting nga man kha amah bak kha sia pakhat kha ting nga man kha ting riat man hna aa chuah cang le kha bantuk te kha mipi lei kap nih an chim lengmang mi khom le kha bantuk tete kha atu i acozah batak te nan hon rian nan van ṭuan khawh ahcun kha bantuk vialte zong kha aa remh khawh dih ding dirhmun a simi te hna zong kha mipi nih kan i fian a hau i zeitluk in dah acozah nan biapit timi kha kha zawn ah khan pakhat te nangmah ka van in hal dingmi cu ka van in hal duh rihmi cu hi kong hi van i hal lengmang hi a nuam lo a nuam lo ngai nain nan hi ka ah MDF le CDF Mara lakkar te kha nihin ni tiang ah zei bantuk update i remnak maw i chawnhbiaknak ti maw thawngpang a dai bantuk maw ti bantuk te kha zei bantuk dirhmun dah si timi te kha update tawi tein mipi lei kap zong nih khan an siaherh pah ve cang kha te kha chim awk a ṭhami vial update te kha van kan chim kho law ti kha nangmah lei kap kha van in hal ta duh. Ah, ka lawm. Atu i MDF le CDF karlak i remdaihnak kong ah atu i a kan zuampi cio cuahmah mi cu MEC Mara Evangelical Tino i pastor pawl kha an si i anmah nih phun hnih karlak ah khan he tiah ton biaruahnak kha a rak um i atu hi atu tiang ah kan phan khomi cu anmah nih khan kanmah lei kha kan tong i April first week ah kan i tong kho lai timi ruahnak kha a rak um i a hnu ah an va tong ṭhan tikah anmah lei kam nih kan i rem cang deuh rih lo timi thil te tiang kha atu tiang ah cun update thar in kan hmuh khomi a si. Cu kan ram chungah cun anmah zong kha an ne bantukin a umnak hmun te ah khan an um ve ko. Kanmah zong kha Lailenpi Pawancin le CNA le CDF kan umnak lei zong khan anmah zong kha khika lei kam neme Matupi peng zong ah hin a ṭhen bang te hna cu AA he an um ti ti kha cu kanmah kan lau le kanmah le CDF le CNA le pawl nih kan i cu kan pumi a si. Mah cucu nok zong te a be si ka lawm. Okay. Siseh hika hin Francis Ong kha kan pa kha van hal ka duh la Lai holh in ka chim lai na fiang lai lo le na van leh khawh na van kan translate piak than te lai. Finance Department hi Chinland Council in a Chinland a co Chinland a cozah hin Finance Department hi titan a va um lai kha cu kan va zumh i asinain Chinland Council pi nih khan Finance Department kha a ser maw committee kha zawn te kha le kha bantuk te ah khan ṭuanvo neitu tahchunhnak ah Finance Department ah hi kan secretary cu Francis Ong kan pa cu a va si ko i ka khan chair finance lei ah chairman hna nan um maw an um maw president ti bantuk an um maw le kha ti bantuk tete finance committee kha nan i phoih maw timi te kha van in hal ta hna ka duh. Hello, Pu Seong. ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးမိခွန်းရှိလားမိခွန်းရှိလားနည်းနည်းပြောပြပါဦးမိခွန်းကိုနည်းနည်းပြောပြပါဦး Hello ဟုတ်ပြီအဲကျွန်တော်ခွေဆန်ကမေခွန်းကအခု finance department ကအာကော်မတီရှိလားဘန္ဒာကြီးကော်မတီရှိလားအဲ့ဒါပဲ ရှိသလားတဲ့ အော်ဟုတ်ကဲ့အခုဘန္ဒာရေးကော်မရှင်ဆိုတာရှိပါတယ်ဘန္ဒာရေးကော်မရှင်ကတော့ဘန္ဒာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့မူဝါဒတွေကိုနော်ဟိုလမ်းညွှန်ပေးဖို့ဖြစ်ပါမယ်အဲ့ဒီမှာကတော့ကျွန်တော်တို့ဥပူစင်ကျွန်းကတော့နာယကဖြစ်ပါတယ်ဝန်ကြီးချုပ်ကတော့ဥက္ကဋ္ဌပေါ့နော်ကျွန်တော်ကတော့အတွင်းရေးမှူးဖြစ်ပါတယ်နောက်အဲ့ဒီမှာဖွဲ့ဝင်တွေကတော့ဟိုနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးပါတယ်ကာကွယ်ဝန်ကြီးပါတယ်ဝန်ကြီးပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဟိုဟိုမြို့နယ်နဲ့ဒေသကဟိုအဖွဲ့တွေကကိုယ်စားလှယ်တွေလည်းပါပါတယ်ဒီကတော့ဘန္ဒာရေးကော်မရှင်ဆိုတာရှိပါလေပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးလောလောဆယ်မှာဒီကော်မတီကကော်မရှင်ရှိပါတယ်ဆိုတာလေးကိုပေါ်ပြချင်ပါတယ်နောက်နည်းနည်းလေးကျွန်တော်ဖြည့်စွက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးချင်တာကတော့ဒီဘန္ဒာရမုံကိုအသုံးပြုတဲ့နေရာမှာဟိုငွေစင်ရေးလှုပ်ထုံးလုပ်နည်းနဲ့အညီဖြစ်အောင်နောက်ပြီးတော့ပွင့်လင်းမြင်သာမှုနဲ့တာဝန်ယူတာဝန်ခံမှုရှိအောင်နောက်သုံးကတော့အလေအလေအလွင့်အဖွဲ့အစည်းနည်းအောင်တော့ကျွန်တော်တို့အလေးထားလျက်ရှိပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘန္တာငွေကိုအသုံးပြုတဲ့နေရာမှာဒီတော့စနစ်တကျဖြစ်အောင်ဆိုတော့ပြောသလိုစနစ်တကျဖြစ်အောင်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဘန္တာရေးစီမံခန့်မှုဆိုင်ရာဥပဒေမူကြမ်းကိုလည်းကျွန်တော်တို့ရေးထားပြီးဖြစ်ပါတယ်ဒီဟာကိုကြရင်တော့အဆင့်ဆင့်ဆွေးနွေးပြီးတော့ဟိုမကြခင်ဟာဒါကက်ဘိနက်အစည်းအဝေးမှာတာဖို့ရှိပါတယ်အဲ့တော့အဲ့တင်ပြပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဘန္ဒာရဲ့ကော်မရှင်လွှတ်ရင်ကောင်စီအထိဒါအတည်ပြုဖို့ရှိပါမယ်ဆိုတာလေးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လောလောဆယ်မှာဘန္ဒာရေးစီမံဥပဒေမူကြမ်းကိုအတည်မပြုခင်မှာလိုအပ်တဲ့ပြင်ဆင်မှုအတွက်ဥပမာစပွဲတို့ကလထိုင်လိုအပ်မှုအတွက်ကတော့ကက်ဘိနက်ရဲ့အစည်းအဝေးရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်အရကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နေပါတယ်ဟိုတရောနှုန်းကလည်းပဲကျွန်တော်ကက်ဘိနက်အစည်းအဝေးမှာဒါလိုအပ်မဲ့ဒီပေါ့ပရိဘောဂတွေကွန်ပျူတာတွေမိဆက်တွေကိစ္စကိုကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးပြီးတော့ဒီဟာအတွက်ကိုတော့ကျွန်တော်တို့စီစဉ်နေပါတယ်ဆိုတာပေါ့နော်အနောက်မှာကြာရင်တော့ဗန္ဒာရေးစီမံဥပဒေအတည်ပြုအညီပေါ့နော်ဆောင်ရွက်ဖို့ရှိပါမယ်လောလောဆယ်ကတော့ကက်ဘိနက်အစည်းအဝေးရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်အရကျွန်တော်တို့ငွေရေးကြေးကိုစီမံနေပါတယ်ဆိုတဲ့အရာလေးနည်းနည်းဖြည့်စွက်ပြီးတော့ထင်ပါတယ် อืม Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Update kan nei maw? Pakhat hnih tal. Update nan tuah cangmi kha 300 si i hika hin update kan neih sil van tuah si law zan khat ah zang a tang ṭum lo bak ding kan ti. Biakku Biakku Ata um Biakku kha update ding pakhat a nei ko kha. Biakku an mei an mei mit le si lai hi Aizawl lei hi ri in. Si keimah kha pakhat te ka nei hi ka ah Thantlang Farawn khuami Pu Than Kil le Pi Sui Caan kanmah khuami an si. Dollar 100 Chinland cozah dirhkamhnak caan te pei beng usih kan i lawm taktak kan i lawm taktak. Kan Lalram Thang Dawn a si i dollar 100 ani hi a hramthok tein Vaurawng tlang kan rak au ka te hin tei vamba peng ve mi Vaurawng ahcun mi kan theih peng ve mi kha si kan i lawm tuk kha vei ah kan 500 cu chuak cang hi mu. 500 chuak cang. 500 tang tum ngah bak lo kan ti. 500 tang tum ngah lo. E kanmah nih cun zan khat 1000 tal hi cu ti kha kan ruahmi kan saduhthah cu si. Asinain zangai in thongkhat kar hi a chuak zan fate. E, zan zakhat hna kan au ahcun tampi chuak te ko lai. Ci lucky lucky draw zong kan tuah te lai dongnak ah cu. Si lucky draw zong kan tuah te lai. Mi mipi mizapi zong nih khan fak deuh khurkhua van ruat u law an ṭhutden cabuai an zung an rianṭuan khawhnak ding ca i hrambunh te khi mipi sinah kan aumi si ko. Hram van bunh te kha si ko. Kanmah nih a hram kan bunh hna lo ahcun ho nih dah an bunh hna lai? Pu Van nang teh update na nei maw? Australia kuah. Ka nei bak rih lo. A poi lo. Siseh, biahal duhmi tete hna nan Dr. Bawi nangmah hna na nei maw? Okay ခုနကဒီဆရာ Francis စင်အောင်ကိုကျွန်တော်မေးချင်တဲ့မေးခွန်းတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါခုနပြောသွားတဲ့အထက်မှာဒီအခုပလက်ဝပလက်ဝဒေသမှာဒီအခုရခိုင် AA ရဟိုဟိုထိန်းထားတဲ့နေမြေမှာဒီရခိုင်ရဲ့ပညာရေးပေါ့ရခိုင်စကားနဲ့ဒီကျောင်းကြီးဟိုဟာကျောင်းမှာသင်ပေးတယ်အဲ့ဒီရခိုင်စကားကိုဒီကျောင်းထဲမှာသင်ရတာကိုတော်တော်လေးကိုဒီပလက်ဝသူပလက်ဝသားတွေအနေနဲ့အခက်အခဲရှိတယ်အဲ့အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုထပ်ပြီးတော့ထွက်ပြေးတဲ့လူတွေရှိတယ်ဆိုတော့ဥစ္စာတွေဟိုဟိုပြောသွားတဲ့ဟာကျွန်တော်ကြားကြားမိတယ်အဲ့ဒါကအာဒီပလက်ဝဒေတာတခုလုံးမှာလားနေနေရာတစ်ခုသူတို့နဲ့သူတို့နဲ့နီးတဲ့ဒေတာမှာလားပလက်ဝတပြည်ဟိုဟာတပြည်နေလုံးမှာလားဘယ်လိုဘယ်လိုအခြေအနေရှိလဲအဲ့ဒါကိုနည်းနည်းအဲ့ဒီအကြောင်းကိုနည်းနည်းထပ်မေးချင်တယ်ကြားလားမသိဘူး ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကြားတယ်သဘောပေါက်ပါတယ်ဟိုဒင်းလေအခု ULA AA ပေါ့နော်ရခိုင်ကအုပ်ချုပ်ရေးဖော်ဆောင်ဖို့လုပ်နေတယ်အဲ့တော့သူတို့ကတော့သူတို့ရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးအောက်မှာကျွန်တော်တို့ဒေသခံချင်းခုမီတွေကိုပါဝင်ဖို့လဲဖိတ်ခေါ်နေတယ်သူတို့ကတော့ဟိုပါဝင်တယ်ဆိုရင်တော့သူတို့ကသူတို့ရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးအဆင်ပြေဖို့အောင်မြင်တယ်လို့နိုင်ငံတကာမှာလည်းဟိုဘယ်လိုပြောမလဲကြီးညာလို့ရအောင်အမြင်ကောင်းအောင်ပေါ့နော်တစ်ချက်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာလဲကျွန်တော်ပလက်ဝဒေသခံတွေကသူတို့အုပ်ချုပ်ရေးအောက်မှာလည်းမနေချင်မှုမပါချင်ဘူးနောက်တစ်ချက်ရှိတယ်နောက်ကျောင်းမှာစာသင်ဖို့ကျောင်းပညာကျောင်းဖွင့်ဖို့ဆရာတွေခေါ်တယ်စာသင်ခန်းကတော့ဒီလက်ရှိသင်ခန်းစာဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့ရခိုင်အသံနဲ့ရခိုင်လူပေါ့နော်ရခိုင်အသံဗမာအသံမဟုတ်ရခိုင်အသံနဲ့သင်ရမယ်နှုတ်ဆက်တဲ့အခါမှာလည်းမင်္ဂလာပါဆိုတဲ့အစာတာလီစွာပါဆိုတဲ့ရခိုင်လူနှုတ်ဆက်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟိုတတ်မှတ်ချက်တွေမူတွေတဲ့အခါမှာဘဝကဟိုအရေးမှာရှိတဲ့ကျောင်းဆရာတွေဆရာမတွေကဟိုမပျော်ဘူးပေါ့နော်မပျော်ဘူးဟိုမပါဝင်ချင်ဘူးသူတို့ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုအောက်မှာမနေချင်ဘူးဆိုတဲ့သဘောသူတို့ကတော့နိုင်ငံတကာမှာရောဟိုပြင်ပမှာရောသူတို့အေးအေးချမ်းချမ်းနဲ့ဟာတာအုပ်ချုပ်နေပါတယ်အဆင်ပြေပါတယ်ဆိုတာပုံဖော်ချင်တာလည်းပါတာပေါ့အဲ့တော့ဟိုကျွန်တော်ထွက်ပြတဲ့အခါမှာထွက်လာတာကတော့သူမနေချင်တာရှိတယ်နောက်အယက်သားပြည်သူတွေလူငယ်တွေအထူးသဖြင့်လူငယ်တွေအသက်18နှစ်ပြည့်တဲ့လူငယ်တွေကလည်းမနေရတော့ဘူးသူတို့ရဲ့စုဆောင်းမှုအောက်မှာဟိုစီယုံခံရမယ်သူတို့အတင်းသမားခေါ်မှာစိုးတဲ့အတွက်ကြောင့်ထွက်ပြေးတာထွက်ပြေးတဲ့ဟာကတော့ဒီမီဇိုရမ်ဘက်ကနေအခုဟိုဘက်ကနေတော့စစ်တွေဘက်ကနေရန်ကုန်တော့ဖို့တော့လမ်းကြောင်းနေတယ်တွားရင်တော့လင်ခတအားဈေးများတော့မီဇိုရမ်ကနေပြီးတော့မီဇိုရမ်ကနေလောင်ကလိုင်လောင်ကန်ကနေဟိုအိုင်ဇောအိုင်ဇောကနေတခါဒီဘက်မှာစံဖိုက်ကနေဟိုဗာလေဟိုဇောကောထဘက်ကကလေးအဲ့လိုပဲသွားရှိတယ်သူကတော့လောင်ကလိုင်ကနေဟာခါဘက်မှာသွားတာရှိတယ်ဟိုရှိတာပေါ့နော်အဲ့တော့ရန်ကုန်သူတို့ဥတီတာရန်ကုန်ကိုအမျိုးတွေရှိတဲ့နေရာကိုဥတီတာပေါ့နော်အဲ့ဒါရှိတယ်ဒါမဲ့ဒီဟာတဲ့ပုံများတာကတော့ဒီနေဆက်မှာပဲပေါ့နော်လို့ဒီလောင်ကလိုင်ခရိုင်ဒွိဒန်တို့ဒီနေဆက်ကာကီတို့ဆိုတဲ့ဟိုနေရာမှာတချို့ကလည်းဒီဘက်မှာအိုင်ဇောအထိဓာတ်ချွာအထိဟိုရောက်လာတာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့အမှန်ကြတော့ဒီရန်ကုန်မှာသွားတာများတယ်ရန်ကုန်မှာသွားရင်သူတို့ကဟိုတွေးလို့ရတာပေါ့နော်ဟိုအေအေကအုပ်ချုပ်ရေးဖော်ဆောင်တဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့အုပ်ချုပ်မှုအောက်မှာမနေချင်တဲ့အခါမှာဟ ဟိုအချင်းချင်းအစိုးရအချင်းချင်းတိုင်းနဲ့ပြည်နယ်အစိုးရအချင်းချင်းချိတ်ဆက်ပြီးတော့တချို့ဟိုတွေးထားတယ်တွေးခွင့်ရှိတယ်ဟိုဆိုတဲ့ဟာတော့ကြားတာပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်မျက်မြင်တော့မရှိဘူးဒါပေမဲ့အဲ့လိုအနေထားတော့ရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့ဟိုကျွန်တော်သိရပါတယ်လို့အဲ့တော့အများဆုံးကတော့မီဇိုရမ်ဖက်မှာများတယ်နောက်ကတော့ဒီဗမာပြည်မှာထွက်တာများတယ်နောက်တချို့ဟာခါမှာလည်းတချို့တွေးထားတာရှိတယ်လို့တော့ကျွန်တော်ကြားပါတယ်လို့ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တိတတော့ဒီတော့ပဲဝင်မြချင်ပါတယ်လို့အဆင်ပြေမလားမသိဘူးနော်အေးမပြေရင်လည်းထပ်ပြီးတော့မေးလို့ရပါတယ်လို့ကျေးဇူးတင် ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီကျေးဇူးများတင်တင်ပါတယ်ရပါပြီစေအတူအပန်ချမီခါအတူပလဝအာအချွန်တုခါဒီအေအေနိခန်အတူရကပ်ရထางเลยบรรทุกเขียนสิมุมทามเนียที่บรรทุกขดงคันไม่เอาเดาขจอันอันมารักชงรุดดิ่งคันอันอันอันเอาเป็นท่า Cucun siang zongah anmah Rakhine ca kha an chimter hna i ti si tikah khan khakha an siarem lo ngai le khakha mah kha ruang hrim ah khan khi ralzaam a rak zaam lo i a rak i changmi zong kha tu hi an zaam ṭhan i mino deuh le bang cu khin anmah le an thiam ning paoh khin uh, khi ramdang chuah ramdang zaam tu i a kan kip lo khan an tu khin a hel bak in hel i Kalaymyo phak nak hnga ding Hakha le bantuk te khan a va phan kho mi zong kan um tinak a si i tu hi Paletwa hrawnghrang dirhmun cu harsa ngaingai ko lai tu hi biatak tein uh, a harmi lakah khan a har hleimi zualmi uh, dirhmun ah khin uh, an dir tinak uh, a si. Te cu si van chimmi an hong langmi ka si. Khan cu ko seh midang zong biahalnak. Si na van chimmi Dr. Boy atu Paletwa kong kha cu ngaihchia cu si ko bakin nain kan ti khawh lomi kha si kan i khamh khawh lomi kha si ko i cucaah cun kan dothlennak ah thazaang taktak te kan chuah chin lengmang kha a hau. Chinland Council i kan GS a simi pu pawl Salai pawl kha atu khual atu kha ka va kal lai ti. A ngaihchia bak, a ngaihchia bak asinain zeiti kan ti khawh lomi cu zeiti awk ṭha lo ti khan kei keimah le bang ka hei ti le kan tei lomi cu an kan tei ahcun an kut kan si ko lai kan tei hna lawngah kan lak kanmah kut kha si ko lai ka hei ti salam le chim awk hei theih lo ruangah khan cucu ṭhawn a herhnak kong kha ka van chim duhnak si. Thaizan thaizan program ka van thanh ta lai. Thaizan ah a rak ṭhu dingmi thaizan ah a rak ṭhu dingmi hi Pu Jacob Pu Jacob Zoma a si. Pu Jacob Zoma a si i Chinland Council i leading committee member a si. Amah hi Hualngo Hualngo ram in a rami si. Pu Jacob V Zoma a si. Cun Pu Lal Hmin Thang a si i Chinland Hluttaw Deputy Speaker a si. Pu Lal Min Thang kha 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 thaizan ah an bia kan ngai hna lai i annih zei bantuk dah an kan ruah ve an kan chimh ve lai hi khika lei ah i ka khan thaizan ah biatak tein mipi tuzan ah a rak kan zohtu zong midang zong thaizan ah vaurawng rak phu dingin kan van in sawm ṭhan hna. Pu Van nangmah seh biahal duhmi teh na nei cang maw? Ka nei lo khi cu. Update cu kan nei hlei lo ti tu hi. Update um hlei lo ka vennak ah hi. Zeitin hme kan tuah la? Zir awk tilam sial phun van sial awk tha lo ti. Hmaizarh lei ah tam te la an lung hun fiang lai i Chinland acozah le Chinland Council kong kha mi tampi nih kan i fiang tuk lo caah khan zei bantuk dirhmun dah a si dirkamh awk le dirkamh lo awk zong kan i fiang tuk lo. Mah le CDF peng le tlang cio le mah le kan ṭanh ciomi bu atu ah hin CNF CNA supporter kan um kan um CDF peng le tlang cio supporter kan um khati khan i ṭhen cio si tikah khan mah kha kha kan buai khim ko ramleng ummi kha Kha vial kha kan buai khim la tu i Chinland acozah kong le Chinland Council kong kha zeitluk dah kan herh a herh timi kha kan van tuak kho rih lo i duhsah in kan van tuak thiam lai i rian hma kal ko lai. Mai zawn te hin ka siaherh ngaimi pakhat cu atu i US revolution lio i atu i US Constitution an rak suai lio Confederation an rak um lio i tahchunhnak Maryland, New Jersey ti bantuk in tangka hna hi a dang te an rak hmang cio hna i cun an rak ummi cu i Pennsylvania i i Federal Confederation Charter remh ding i an rak kal i cu i meeting sau taktak an rak tuah. Rangleng vak kan rak kal cu mu ka in state pakhat pakhat karlak khi thlakhat hna an rak rau cu mu. An rak an rak har ve ning hi cozah ser America cozah ser an rak har ve ning khi an an rak tem khawh an rak tuar khawh ning te hna khi mipi nih hin khi bantuk caan ah ka rel rel u si law ti khi ka duh ngai. Kha khan a ṭanpi awk hna hi kan theih deuh hna hnga. An rak har taktak ve ko kha. Ale cozah ser ti bantuk dothlennak i cozah ser timi hi vawleicung rian ah hin rian har cem a si ve ko. Cucaah cun a fawi bak lomi a si i mipi nih biatak te i America cu hi mipi cal a si an phaknak ram paoh hi an ṭhanchoter thluahmah i cu bantuk lungput pical a neimi an si ruangah positive minded kha an nei hna i cun thil an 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 kalnak paohpaoh ram kha an ser thluahmah. Lairam ah missionary an rak ra le Lairam an ceuter ko. Anmah ram zong hi an rak ti an rak tla le vawleicung ram vialte a kan humhaktu le a kan kilvengtu le a kan chanhtu ah atu ah hin tin an dir ko le kha bantuk cozah ṭhami cozah ṭhawngmi ser zeitluk in dah ṭhathnem timi kan i fiang ko i asinain an rak i foih ve bak lo an rak i harh taktak ti kha lungdong an hruaitu pawl lungdong beidong dirhmun taktak kha an rak phan bal ve ko ti hna kha thei u sila ti khi ka duh ngai. Cucun ka tu i kan Chinland Council Chinland cozah NUG zong a si ah dirkamh an herh ning hi mipi hi kan i fiang deuh hnga ti khi ka ruat ve tawn le a fawi bak lo fawi cu a fawi bak lo mipi hi kan lungfim deuh hau mipi nih hin thlachiat ruahnak zong kan neih deuh hau ruahnak thinlung pical deuh zong kan neih hau i atu a poi tukmi cu hi zei si huaha lomi bia khi he kan chuahpi le kan vahpi le media zong si hna seh pumpak zong si hna seh khi a herh lomi khi cucun bia ṭha ti an chim cuahmah mi mi zong hi ngai theng lo kan comment pakhat nih comment zei si thei huaha lo i an hei ṭial sawhmi khi he kan buaipi le an chim taktak mi message kan thei lo cu cheukhat cu le ka bantuk khin thil biapi mi kha biapi nak langhter lo kho lo kan thil a huaha lo tu kha khan kan buai khim hna le lungrual te i biatak te khuan khannak a um ko mi lakah khan lungrual lonak pahnih khat te i an lungtlin lonak an vuivainak ka he kan aupi le hi bantuk pawl khi a pei taktak mi khi si le mu le hi zawn te hi a fawi lo asinain lungsau thinfual in kal cu a hau hrimhrim ko le ti te kha ka lung um bia ka van ten ta duh le cu he pehtlai cun hika kan pu Zacung zong kha mei ah na na hmuh ning te tlawmpal ten cu kong bantuk kong ka cun van chim ve ding in ka van in sawm. Ka lawm ngai. Ram a rawk ciami rawk rem ṭhan cu a har ngai i Laitlang rangah upade Laitlang ahhin upade cu a rawk dih cang i khua pakhat cio in kan i uk lio caan in ram pakhat bantuk in ser ṭhannak caan cu a rak si. Hika chungah hin kannih kan biami kan Pathian lei i a kan cawnpiaktu hna pastor pawl le evan pawl nih an chim bantukin Thiang Thlarau a rak ṭhawng ahcun Satan pawl zong an ṭhawng ve lai ti bantukin thil ṭha tuah duhmi mi tam nih an rak ti tikah thil ṭha hrawh ding i mah bu le mah sang te le ruahnak a kau lomi minung ṭhenkhat nih khan kha ruahnak mipi ca mipi vialte. vialte caah khuakhan lairelnak kha hrawh ding ahcun an rian bak cu a si ve ko i amah ka kha atu nau ah na chim bantuk khan lungsau tein mah pawl hna thil kha anmah an ruahmi thil ṭha kan tuahmi dohkal ding le a chiatnak lei in he tiah a cawlcang lengmang mi pawl kha a caan ah zal ahcun an lo te ko lai an dai te ko lai khakha thil ṭha a thei fiangmi a kan hruaitu pawl le a thei fiang cangmi minung pawl nih lungrual tein kan ṭan thluahmah ahcun kan ram kha a kau thluahmah ko lai. Atu ah hin keimah ka hmuh ning ah Chinland Council ah aa tel duh lomi an um e la Kawlram cu Laitlang cu cozah sim khat te ah kan um dih ko lai timi te hna hi minung ruahnak le a ṭhen nih cun ziah mah ti cun Chinland Council ah ni tel duh lo Laitlang cozah ni tel duh lo timi te hna hi ka ruah ahcun keimah pumpak te ka hmuh ning ahcun minung pakhat i kan lungthin lungput kha a langhtermi a si ko. Hi Laitlang Chinland Council kan dirhmi le Chinland acozah kan dirhmi hi a kan kuatmi le a ṭhauhkhan lomi ahohmanh an um lai lo. An soisel ding zong an um lai lo. Atu hi hika Chinland Council ah aa tel rih lomi hriamtlai kan unau rual siseh, minung pumpak cio in dokal in media i a tial lengmang mi pawl hi ka zoh tikah cun minung pumpak pakhat cio i lungput kha an langhtermi a si. Laimi vialte ca le Kawlram pumpi caah Laimi nih Federal Democracy ram in kal kho i Laimi caah kan i timtuahnak atu i Chinland Conference nih a fehtermi kan upadi le cozah kan dirh ning le kan kalpimi vialte hi ahohmanh a kan kuatmi an um lai lo, an thlaukan dih ko lai ti hi ka hmu ko. Cucaah minung pakhat cio i kan lungput le bu kan bu kan fate kan peng le kan tlang lungput in a dirmi pawl nih khan amah i thil na rak chimmi thil vialte kha a chuahpimi a si. Mah pawl hna kha a zici ngai le a biapi ngai le anmah pawl hna ruangah thupian che le cenya che te hna tho lengmang a hau lo. Thil a hmaan lomi cu dusa tein a lo tlau ko lai ti lungput hi kan ngei lo nga hin kannih cungah hin teinak le auminak kha tlamtling tein kan phan te lai ti hi keimah ka lungput te a si kha nanmah sin zong ka rak share duh ve mi a si ka lawm. Update. Update. Zei zei update? Kan zoh lengmang le. Kan in zaangfak kan in ti le. A zaangfak tuk na si tiah an ka ti le. Pu Lian Hmung Hmun le a chungkhar Thlantlang Farawn si. Chinland Council le government dirkamnak ah dollar 200 ah double in za pei ban be si. Beng si beng si. Nangmah zaangfak tlai tein na ummi zong cu man rak nei tuk cu. A ka chim awk man zong cu ka van hngal ve ti lo le mu. Ce Chinland Council dirkamh timi hi ruahnak pical taktak neih khi a hau. Cucun ti khuatung khuavang a tah khomi, khuacuai a thlai khomi hna nih khin an ṭanh ti nih khin ṭanh awk an theih deuh i hika ah Vaurawng i kan pastor Reverend Ral Hmung nih khan tuanpi khan Chinland Council timi a theih ka khan Chinland Council ca i tlang nan au tikah a thawh hmasat cemtu ka si lai ti kha a rak ka chimh a rak ka cah le a thawh zong a thawh hmasat cem taktak cucun thla zong kha a kan campiak le kan dothlennak ah biatak tein Pathian nih hmuhtermi a ka nei ka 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 hmuhtermi hi a tlin a hau tlinter a hau amah tlin tling ding si lo hi prophecy pawl zong hi amah tlin a tling dingmi khi an si lo cu minung nih khan kha prophecy pawl tlinter a hau mi khi an si i kha kha kan ṭan khi a hau cu lo cun thil tampi hi prophecy pawl khi an tlin khawh lonak a ruang khi minung nih khan kha kha kan tlinter kho lo. Kha kha minung mawhphurhnak kan nei. Le cucaah kan ram dothlennak hi zahan ah hei chim ko ning law thaizan hi kan nih DC area hi ramrian timi movie kha kan zoh lai. Kan zoh lai i tu i kanmah CBMC biakinn ah hin kan zoh lai i DC area ummi ram le miphun dothlennak a ṭanhmi paohpaoh tei duh mi paohpaoh rak zoh cio u law kan ram kan miphun nih a tuarmi hi rak hmu cio hna seh ti kha tu hi timhlamnak kan nei i cu documentary ahcun pakhat te a tarmi ka hmuhmi cu Singapore ah khin Lairam ca biatak tein mission rian a ṭuanmi an um i Laimi hi nan i lungrual lo tuk le rianṭuan awk ṭha ti lo tiah khin ngol an i tim ti. Ngol an i tim i cucu ngol an i tim cangmi cu vei ah khan vakok bak khi an an building cung i TV antenna te pawl an chiahnak ah khin an vai fu ṭhup ko cu. An vai fu ṭhup pi kha kha. Singapore an vakok zong kan hmu kan hmu bal lo. A ti ti le kha kha. Mah kha bak khan a i Chin miphun hi ve an rianṭuan mi ngol awk a ṭha lo din dak kan ṭuan ṭhan hau ko lai ti kha anmah hmurka te bak ka theih mi si ti i cucu khakha hi bantuk te pawl hna hi thil sawsawh a rak simi kan si lo i Chin ram Chin miphun zawn bak khin Pathian nih hin rian fakpi in ṭuan a duh ko timi hi a lang a fiangmi khi si. Le cucaah cun vei a phunphun khin thlacamnak zong siseh tu bantuk Chinland Council caah hin ruahnak pical deuh khuatung khuavang tah deuh khuacuai van thlai khawh deuh i thinlung reprai deuh a neimi pasal cio pei kan si cu a ti bantuk lungput neih i ah khan cun dollar zakhat cio hi tampi zong khi an nih hi kan bawm kho hna lai lo mipi nih hin le cucaah cun dollar zakhat cio hi cu siang ko hna usih law a thawh cangmi zong nan um a thawh rih lomi nih cun thawh rak i tim ve hrimhrim hna usih law hi tlang kan au chungah hin cu lo khan cun nan bau nan min khi nan tlolh thai sual lai kan tlolh thai sual lai a biapi tukmi zawn te a si ve timi te kha van chim van ten ta ka van duh than ve rih kai lawm pu. Ṭha tuk. Atu Chinland Council Chinland cozah rianṭuannak ca i phaisa thawh lomi fanghra fangkul 30 zong thawh khawh a si ti kha kan au i anmah pumpak zong kuat khawh a si cun anmah direct zong an kuat khawh an si vaurawng sin zong an pek khawh a si ti kha zapi nih kan theih kha biapi ngaingai i i tel ve bawmh ve hrim kha a biapi tuk. Puvan an i aa tel lomi hi zeitin thlah kan ti laksawng pek siseh la zei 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 tluk hrawng laksawng kan pek hna la ten ram ṭhat tikah Chinland acozah nih laksawng tuah hna seh law. Ai tel lomi ram a ṭhat tikah khin Chinland acozah nih zei laksawng dah pek khi va si selaw zeidah an pek hna hnga tiah maw? Ah. Si, zei bantuk laksawng sunglawi pi hmanh khi pek an duh len hna zongah cohlangtu an um te la lo. An pe hna la lo. Oh, cohlangtu a um lomi kha pek va timh len zong kha a, a hau lo. Le ma cu he pehpar in tuzan tiang Chinland Council kan miphunpi luatnak kan hmuhnak dingah kan i kutrit khawhnak dingah miphun pakhat kan kalpi khawhnak dingah Chinland Council dirkamh a hau tiah hi can kan au cang le comment tete hi nan van hmuh ko la lu mu. Pengtlang dirkamh he a ṭha deuh a timi tete zong khi kan um. Aho nan min cu ka chim lo mu. Dr. Bawi nih a chim lengmang mi uh, he khan a van lo ko. Khi a fiang ko na i fian duhter lo hranhram i khati a tuah pengmi kha kan si i hlai maw fiang te i chim zongah an hngal lo timi kha zeitluk fiang i chim zongah khan a fian cu chim lo a hngalh hrimhrim i an hngal kho lo. Makha kha kan si i a ling le thin ca hi kan ṭial tawn i Chin le Khawsel a dirkamhtu cu cutin khatin hei ti bantuk Chin State chungah Chinland Council ṭhithruainak a ṭha tiah a titu hi 80% kan si. Vaurawng zong nih cucu kan dirpi bak. A dirkamtu an tam ruangah Vaurawng nih kan dirpi mi si lo. Kan Chin rampi hi luatnak kan hmuhnak ding ca le mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak dingah kan covo kan hmuh ṭhan khawhnak dingah cozah um a hau, Chinland Council a um a hau ti a theimi nih kan dirkamhmi si ti kha i fian ding a si. Cucun hi ni Vaurawng nih kan kalpimi, kan dirpimi hi si. Anih khi hruaitu a si ruangah a si lo. Cu nih an kan hruai ruangah cu myone in an kan hruai ruangah ti khi si lo. Kan miphun tlangpar a chuahpi khotu ding kan herhnak kha kan hmuh caah cucu cucu a dirpitu paoh cu kan dirkamhmi hna kha a si ti kha hong kan fianpiak u ti kha a donghnak ah chim ka duh. Siseh Pu Mawi, kai lawm. Mm. Asiahcun tuzan hi zanga zaruk puvan nangmah se za zahnih te ko za sarih tuzan hi za sarih cu kan hmuh ko zanga la thongkhat lak kar kan ti la vaya thut phu si mu tho tho in thu hlau si la zakhat zong kan hmu ai lo cu sawm nga zong kan hmu ai lo cu Ṭhut phu si. Cucun tutan ah kan i tinhmi bik cu a phaisa nak in khan Chinland Council, Chinland acozah kan miphun nih kan nei cang timi mipi thinlung chungah keu seh, nung seh timi kha kan tlangtar si, kan i focus bikmi cu si. Le cu caah cun kan au peng rih lai, kan au peng rih lai, thaizan lei zong kan au rih lai. Uh, sia cun a donghnak lei ah caan kan van kalpi pah ko lai i hika Pu Si Za Cung kha na nangmah nih uh, kan pa uh, friend Ong zong kha van sawm chih law a donghnak lei ah chim a duhmi van chim seh cu khawh cun nangmah nih van chim law hramthawknak ah ho dik thla a cam ka thei lo le Cung nih hin Keimah ka si. Eh, nangmah nih na cam a si ahcun ah, kan pa kha thlacam van sawm pah chih te la donghnak ah amah tu nih khan hnu deuh a chim seh law nangmah kha hawi hlan deuh van chim law na herh bia mu mipi sinah ca Ah, tu bantukin Vaurawng dothlennak timi nih a kan hruai i kan Laimi vialte caah a ra lai dingmi zungzal in a lo ti lo ding miphunpi ah i cangter ding ah na kan ṭhithruai i tuzing caan ah hin tuzan caan ah hin kan Laimi vialte nih hin thei fiang u si law kan dihlak in aw Pathian a ṭha ti ding bak hi kan si ti hi keimah nih ka zumh ning si. Laitlang hi Chinland Council le Chinland acozah hi kan rak dir kho lo ahcun arpi a nu kha mupi nih a lak cang i a fate hna a vaivuan bantukin khua pakhat cio nih vaivuan caan a rak si i atu ahcun Chinland Council nih Laitlang acozah a rak dir i kan fale mino vialte nih anmah an lungput kan ram kan miphun an dawtnak lungthin bakin uniform bawngbi hmanh i hruk loin Lai tawhrawl tein kan ral an do i an thi cuahmah i an kutke a bul i a kiak i mit a caw i mah karlak vialte funtomtu ding ah hmunkhat tein Laitlang upade tiang kan rak ser i kan i ṭhithruainak ding a sin tiang kan rak phan khomi hi Pathian thangṭhat in Laimi vialte Chinland Council, Chinland Acozah kan ka kakuai wanci ṭhanna vialte pu tuai in Laimi vialte caah kan ral in himnak kan hmuh khonak ding le luatnak kan hmuh khonak ding le kan mipi kan fanau vialte hna pengya hi chiama hi kan bawa chai a herh bau mi a chambau mi vialte tlamtling kho ter tu ding cu Chinland Council usawng mu in Laitlang acozah nih dirhkamh lai i kan ralkap pawl hi ṭhawnter chin in Kawlram pumpi chungah miphun nganpi le federal democracy ram pakhat bantukin atu kan dirhmun hi kan zoh ahcun independent ni ni in atu hi ahohmanh a kan uk lo Laimi hi Chinland Council le Chinland acozah nih tawh a kan tlai i kan ralkap CNA le CDF nih kan himnak a kan tuah piak. Cucaah cun ramchung ramleng Laimi vialte nih Chinland Council le Chinland cozah le CNA le CDF vialte a dang in ruat hlah u. Then hrimhrim hlah u. Anmah pawl hi pumkhat in an dir i kan Laimi pi hmai le kan kalpitu ding anmah an cak ahcun kan dihlak kan cak lai i a rau lo te ah hi Laitlang i kan ral hi cu kan ralkap pawl nih Pathian nih a kan bawmh lai i rau lo bak tiah kan tei cawl ko lai. Mah ni ahcun Laimi hi atu lo lo seh NUG kuttang ah kan um lo keimah ne in cun Laimi lawng tein kan dir timi te hi mipi sinah tuai kho chin in ka vun chim kho mi si ka lawm. U Siang Aung. U Siang Aung. U Siang Aung လိုင်းကြောမှာနေတဲ့လား ဟုတ်ကဲ့ရှိတယ်ဆရာရှိတယ် အဲ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အဲနောက်ဆုံးစကားလေးပြည်သူစီမှာနောက်ဆုံးစကားလေးမှာဆရာစီမှာပြီးတော့အပိတ်အပိတ်ဆုတောင်းပေးပါနော် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အပိတ်ဆုတောင်းလေး ဟုတ်ကဲ့အများကြီးဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်အထူးသဖြင့်ဝါရောင်းကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အမှန်တော့ဝါရောင်းကအဖွဲ့သားတွေအားလုံးကဒီပေါ့ဟိုဒီနေ့အာနာရှင်တော်လိုင်းရေးစနစ်လုပ်ငန်းမှာအဲ့ဒါသူတို့ရဲ့ပေါင်မှုကိုတော့ဟလာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့စကားနဲ့မလုံလောက်ဘူးဒီထက်ပိုပြီးတော့ဟိုကြီးမားတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးဖော်ပြချင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းကောင်စီချင်းလန်းအစိုးရအဲလေပတ်နိုင်အောင်နော်မောင်းနေအားတစ်ခုဖြစ်အောင်ဝါရောင်းကိုအင်မတန်ယုံကြည်အားကိုးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဖက်ကလည်းဒီဘန္ဒာရေးစီမီစင်ကန်းနဲ့အညီပေါ့နော်အလွင့်အဖိတ်စင်နေပါအောင်နော်ဆောင်ရွက်ဖို့ရန်ကျွန်တော်တို့စူးစမ်းပါမယ်ဆိုတာလေးအာပြောပြောကြလိုပါတယ်လို့အဲ့တော့ဆုတောင်းကြရအောင်ဆုတောင်းကြပါစို့အနန္တတကူနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသောကောင်းကင်ဘုံရှင်ဖထာမြတ်စွာသောဘုရားသခင်ကိုရရှင်ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်မြတ်ကြောင့်ဒီကနေ့မှာဝါရောင်းဖွဲ့သားများနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းချင်းလန်းကောင်စီချင်းလန်းအစိုးရကိုစားကျွန်တော်တို့နဲ့ဤကဲ့သို့တွေ့ဆုံရသည့်အတွက်ပဲအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အရှင်ဘုရားဒီပြည်သူလူထုများရဲ့ဒီဆင်းရဲဒုက္ခနဲ့တကွကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရရှိနိုင်ရေးအတွက်တိုင်းသားများရဲ့မျှော်လင့်သောအရာကိုဒီကနေ့တော်လှန်ရေးကိုအားပေးထောက်ခံသောသူများအားလုံးပါဝင်လျက်ကျွန်တော်ဆောင်ရွက်နေပါတယ်။ဤအရာပေါ်မှာကိုရောရှင်ပြရဲ့ချစ်ချင်းမေတ္တာကိုရောရှင်ပြရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့တကွကိုယ်ကစောင့်ရှောက်မှုတွေလည်းပဲလိုအပ်လျက်ရှိပါတယ်။အထူးသဖြင့်ဝါရောင်းအဖို့သူဖွသားများအားလုံးဒီဒီနေ့နေဦးတော်လှန်ရေးမှာအင်မတန်မှအားကိုးရသောထောက်ပံ့ပြုသောအဖွဲ့အစည်းဖြစ်သည့်အလောစွာသူတို့ရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာကျန်းမာခြင်းစိတ်ဝိညာဉ်ခွန်အားကိုလည်းပဲကိုရောရှင်မြတ်ဆက်လက်၍ချပေးသွန်တော်မူပါဒီနေ့တွေ့ဆုံမှုအပေါ်မှာလည်းပဲချင်းချင်းနားလည်မှုပုံမူရရှိတည်တာမကကျွန်တော်တို့မတိရသောအရာများအပြန်အလှန်နားလည်မှုလွဲမှားသောအရာများဒီလည်းပဲဒီနေ့တွေ့ဆုံမှုချင်းအားဖြင့်အပြန်အလှန်နားလည်မှုရရှိလျက်ခွန်အားကိုပြည့်စေတော်မူပါဒီနေ့တွေ့ဆုံမှုအားဖြင့်လည်းပဲပို၍ပို၍ချင်းလန်းကောင်းစီချင်းလန်းအစိုးရအတွက်အင်အားတပွေနဲ့တကွပါဝင်ကြသောနိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမှုအဖွဲ့အစည်းများအသင်းတော်များပုဂ္ဂိုလ်ရေးရာများအလုံးပေါ်မှာလည်းဆက်လက်၍ဘုရားသခင်ကိုယ်ကာစောင့်ရှောက်ဖို့ရန်မေတ္တာပို့ဆုတောင်းပါအကြောင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပါဝင်သူများမှာလည်းပဲဆက်လက်ကောင်းကြီးပေးပါမည်အောင်တပါတော်ခရစ်တော်ကိုအမိပြုယူသည်ဆောင်ဆုတောင်းဆက်ကပ်ကြပါ၏ထာဝရမြတ်စွာဘုရား။ Amen. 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 Kan i lawm tuk. Amen. Eh, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။